Ẹghẹ khian. I dee now. We are ready. Clinton, how are you? I gha khama wẹ ne u rhirhi ya yọrre. Wo, eh? Wa take your time. You know my condition now, eh? I understand. Keep the way say school kids are in Nigeria. I'm sorry, baby. Sorry. Okay. I'll pick her in school. Ẹ wọrẹ ọmọ sokpan pick her as well. Okay. What's it? Did I Vegetable nọ rre fridge, so you know. Michael. Okay. Oh, honey. My love. Valeria. Peter, how are you? How was school today? Hope Daddy bought you things. Yes. Yeah. Iwẹ momo ke school every day, every day, every day, every day. Eti bata. Ah, ah. Come on. Okay, so why don't you guys go and freshen up and I made your favorite. Why you dey yo? Well, vegetable we no get, so I just made some little rice. That's my G. Problem is, get your when you hear That's what you should do. So, like, every spoon for you. Okay. Very hungry. Okay, baby. Yeah. So, can you have for you? Okay. Funny, babe. Yes, now. U funny gbe. Of course. And now. Wẹ ne ọ gha viẹ lele vbe school vbe ẹghẹ ni, igho ya wa viẹ lele vbe campus. How come u ma ye settle down by this time? Wa ye khẹ? No, on a serious note, what are you still waiting for? Eh? Eh? Wẹ ne u ya settle. Anyway, I miss you. I'll call you back. Oh, baby. I will call you back. What am I going phone? Oh, my old school friend. Your old school friend? Yes, his name is Sly. Sly? Yes. Yeah, it's okay. You're all dressed up. Why are you? Yeah, but what's the name? The Bama here, one that could be. Oh, but you didn't tell me. Ẹ ti dele Obama wẹ, u receive a call, wẹ was your old time friend. It's okay. So, mama, so, see you later. No keys. No bag. No kiss my baby boy. All right, so I go. Okay. I just late night here. No problem, I will. All right, bye. Landlord, but you were what happened? Landlord, landlord. Ni igho wa mẹ, wẹ landlord, landlord. Ọna ke wẹ fua. Vbene uwẹ ru, mẹ wẹ, wa gha na, then I could wa fẹ both. E problem rọ mẹ a zẹgẹ yu wọn. Sako igho wa mẹ o. Landlord, mẹ te ma wẹ ka vbe settle matter na nẹ vbe rọ. Wa settle. Ẹ te Saturday ma settle na. Wa settle. Ne wẹ ne u rhie ẹghẹ mẹ sẹ weekend. Na by weekend, I will collect money ma pay you. U na vbe kue yọ. Ma bu wẹ na kue yọ. U kue yọ. Ẹ la wa origho, origho, origho wa mẹ. Wẹ ma vbe settle ni. Weekend na, I na kue yọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, gu kue yọ. Yeah. U ke ma ẹgba. Wẹ, ya te nene matter. Emwa ne ọ rhirhi ru ukpo gberra ba ne iran wẹ, maybe I dey owe you like 6 months or maybe na one kind big time. I dey owe you. Ine wẹ wa. Uwẹ mwẹ igho. Ah, manage. Uwẹ mwẹ igho. Do, ya, ẹghẹ ru igho ne uwẹ pay ma gba. Okay, landlord, wẹ ka ma wẹ ye tu mẹ mi ọkpa. Ọgbẹn wẹ 6 months mẹ pay ahead. No dey ọ expire. So, ya mẹ wẹ go. Uwẹ mwẹ igho nian. Iya, na ba kan ẹ de yan. Wọ na de yan, ẹ rhie uwa ni ghe, wẹ ma mẹ ẹ rhie uwa ne tenant ghẹ. Ẹ vbe ne uwa ne tenant ghẹ ni. Ẹ rhie ma ne landlord, awọ vbe ma ya ghẹ. Ugbẹn vbe jọ kpa de yan nẹ. Igho wẹ ọ, uwẹ mwẹ nẹ. Ẹ o, ẹ wọ. So, who pay? You wait this weekend o. Lare Osakue, ke ibu ẹmwẹ wẹ, ọ zẹ ọna ovbi ẹmwẹ, ọ ma vbe nọ, irẹn vbene a ya ru, vbene a ya deal with ẹ. Ẹ do a behave, behave na. No, no, mẹ ma understand, mẹ ma tara wẹ, wẹ ya khian ọghẹ zọ. I no dey owe you. You dey owe me, just say that again. No, dey give me. Just say that again. I because they owe you. I understand all those questions now. Now, I'm giving you 3 days. Iye 3 days ni. U ma na rhie igho mẹ vbe 3 days. You wait and see my action. Epa, vbe ọ hin sunu vbe 3 days a? Mẹ a tama uwẹ wẹ, I am simple, I am delicate. Epa, epa, 3 days na gba, ọ ma na sẹ weekend mẹ na, mẹ ke ya mi wọ, ne I ya rhunmwuda wẹ ra. Okay. Gie ẹsẹ nẹ, ọ gha sẹ, u ma ha sa, capital gun ẹvbo na. Ewu gha ye ni wẹ na ban nọ. Esili ni gbele. Amẹ arọ gbuẹ, ovẹn ayunmwẹ a gbuẹ. Ugbẹn ne uwẹ mẹ vbe rere si. Yes. Ewu try. Wa rhie mẹ property wa. Wọ yan wa. Wa rhie mẹ property wa. Wẹ mẹ property. I no understand. Wẹ mẹ property. Ke wẹ ke mi ya ru wẹ property mẹ wa khin. Yes. Oh, funny. Because owa na, investment mẹ na khin. I'm a retired officer. Hia retire na wẹ, I retire nẹ, ọna mẹ mu ni ọna ya winna. Erhan ne uwẹ khian evba nẹ ni swear evba, who you dey train? You get wife, you get pikin for here. Wẹ dẹvbo. I no understand. Erhan ni mẹ khian ni wẹ, wẹ dẹvbo, wẹ dẹvbo. Mẹ dẹvbo. Gas mẹ mu ni owa, mu da wọ na wẹ, ọ ma lu gas owa wẹ, ọ na gu wẹ de erhan. Ni ghe erhan dẹ. I no dey buy like 200 for. Come on, get away. No try am, help am, Ziki, help am, eh? I mean, I property mẹ. Ẹ mẹ wọ gba ru. I no be ordinary person o. Wetin you be? Mẹ, Osakue. Iran bọ soko vbe ẹdẹrẹ. Ẹdẹrẹ mẹ lẹ. Get away. I be prisoner o. Prisoner wẹ. Wa wẹ egbe yo. Try me remove my. Since ovbi ẹgha wẹ khin, u gha wa ni. Wẹ rhie ghi mẹ ni mẹ, you will go back. Because evba ni u gha wẹ ye. Wẹ, wa tama mwẹ wẹ prisoner wẹ ghi ko na lẹ, I muan. Get away. Jabe mẹ ka gbọ wan nẹ. Wẹ, you are very mad. Uzua. Yeah. So, Mommy is done with that one, okay? So I've helped you with your three assignments for today. So you're going to do this one yourself. Mommy, please help me to do this. Why? Must Mommy help you all the time? Eh? You have to do this one yourself. Yeah, take it. So, wait. This one is traffic. So you put it here. Write it here. Don't make mistake, oh. Wait. Did you see it's big letter? So you use big letter T. Oh yeah, put it. Write big letter T. Oh yeah, write the R. A. Oh yeah, write the F. Alright. Or just tell me, what do you want to become in future? Lawyer. Lawyer. Hey! Wow, ọmọ o, you want to become a lawyer? So you read your books day in, day out. You read the book your teacher is teaching. U rhie aro ye ebe. Ẹre ne ọ ma ko vbe owa na. So, a ke school owa, wẹ ne ọ ye evba rẹn, school wẹ na do wa tie. Then I will stop your mommy to do your assignment for you again. So you do it yourself. So then you become a lawyer. Eh? What do you have to get that? Hey, ọmọ o. Mẹ lawyer. Ọmọ náà kéré. Want to become a lawyer. That's good. That's good. Eh? do ẹre lawyer. Iye mwẹ. Ọmọ. Hey, babe. Yes, of course. I don dey come. I don dey come. See, babe, I'll call you back. Yeah, I'll call you. Ọmọ ne ọ mose. Bros, ọmọ. Wọ ye? Oh, yes. Ko, wa de vbe gie ovẹn na? Ya miẹn ọse mwẹ, ọ mwẹ ke ma eva rhulẹ rre. Good. Vbene I ya bẹghe ruẹ gba, irẹn ghe ọrọ kilo to lẹ mu rrie. Yeah. So, la wo, let me just have your number so I can call you. Maybe some other time, meet you. All right. Okay, no problem. Okay. Yeah, to wẹ sẹ. Yeah. You can save it with Glamour. Okay, no problem. Wait. Epa, where it be, man? Landlord. Landlord. Igho mwẹ. Mẹ wẹ ma settle matter na mẹ. Wa settle. U ka vbe nọ vbe dọrọ wẹ, epa rhie ẹghẹ mẹ sẹ weekend. Gari, igho ni, I wa need ẹ na. I mean, I khian yi igho. I need the money now. Now, and ẹ vbe gu mẹ. Wẹ, bẹrẹ wẹ, ma na rhie igho ni ni mẹ. Wẹ vbe kene uwẹ rhie owa na. Landlord, ẹ nu na wẹ offense na. Offense nọ. Iya, ini igho mẹ mẹ wẹ na. Ini igho mẹ mẹ. 24,000 naira kika. For 6 months, 24,000 naira. Then you want your Wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe. Ẹ wẹ ti mo boy. Wọ je 24 naira kẹkan. 24 naira kẹkan, o wẹ tie 2.4 million, ẹ mẹ ghẹ. Ah, the ogun wẹ na say 2.4 million. Ogun wẹ na say 24,000. Epa ghe, epa si. Come on, igho mwẹ. Landlord, I dey respect you. I dey respect you. A girlfriend dey dey. You know when you do the game, wo wa for it. See, if you come meet me like this, my girlfriend no like am. When we come away now. Landlord. Landlord, no way. A girlfriend we adova ma uwe. Wẹ to we here like a girlfriend we adova me. Wẹ girlfriend we ku we here like e be mi a uwa wo re. Festus, come tell your landlord o. Festus, aleke no. Je, yan ri no gba oge. Festus! A criminal. Iwe ne Festus do abeg because I have a matter now, I say come. Festus, I o tie se, de aleke we tie. Festus kẹkan wa dia. Tie aleke ba, yan gba oge criminal BBS. Landlord. Ne no do mi ma we, we are both criminals. Landlord. So, we no wa dey arrange the police, be bribe ya fẹ nu we police. Ọ ma ye vbe suẹ. Now! Uki egba wa gualọ igho. Emwi ne uwẹ vbe police, ọ ma ye la igho ọbọrre. Epa, see, I dey tell you, retired police officer, you don do o. Sako, gbọ vbe ọmwa. Gbọ vbe ọmwa. Iran ka mu wẹ mẹ rhie bribe ẹghẹ na rre police. Epa, forget that one. The police no. Abeg, give me money. Eri wa wa we ba ni, ẹghẹ na vbe rre police, iran wu wẹ, wa mu station wa wẹ. Ẹhẹn, ẹ ro awẹ. Friendly match ma gbe na, ọsẹ international na, u khian like mwẹ. Oh, international, I comot old age, comot for inside. I gbe international match, I gbe, I gbe. Okay, but for your mind now, you say you go fit rack me. You go fit rack me. I dey look you like my papa. Papa, you boy, you boy. My son, give me my money. The matter na so we take it serious. Eh? We take it serious. We take that we na ra fue, we ra fue. Erha khu, erha vbe, erha mu, igho ya mu. Why you bobo you? Igho ya mu, coach ne igho na mu gun, enu coach ya mu gun na. Wẹ si mi agun. Ẹ ne igho ya mu. Wẹ ni la wa gun ya ri o. Better go. Ẹ wa kia. Ya le ko wala. Landlord. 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 Hey. aro ghagha, mẹ ọ gbe isan rẹn yọ. Wa gu gbe isan rẹn vbe khu. Wẹ a si igho wa. Igho wa. Igho wa rhie mẹ. Ẹ na rhie igho wa, mẹ ọ na sa mẹ, I na gbe isan yọ wẹ khu. Tale mu, tale mu gudo. Okay, landlord. Yan, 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 mẹ. Landlord, gbe erhan ye otọ nẹ, na tell me, u gbe isan yọ mwẹ owa na. Ẹ, wa la erhan, u gbe isan yọ mwẹ owa. Erhan da yi na. Ẹhẹn. Gia wẹ a họ. Landlord, la do a ki owa mẹ ni la wa. Bu yin mwẹ na, I gualọ vbe owa na. U gbe isan yọ vbe khu vbe na tenant wẹ. Imo wọ wọn abẹ, ọ sẹ owa mẹ wẹ. No, no, sa wẹ, asa. Ọma. Wẹ mẹ, evba do kpa mẹ ya ni ba. Do na ya ni. Igho wa na kpa ya ni ba. U jọ na rhie evba ya. Ọma, ki wẹ na dia mẹ wa la. U ya gbe isan yọ khu. Wa rhie igho wẹ ma. Ya ke isan ni. Erriọ sẹ nian. Landlord, wa ke isan ni. Thank God wẹ udu nu ta wẹ iwinna okete. Igho ne uwẹ ya winna vbe nene iwinna. Wẹ rhie mẹ, gha musa iya kiro. Iwinna ikpẹdẹ winna. Ẹ winna ki winna. Iwinna ki wẹ winna. Ẹ winna ki winna. Uki ẹgbẹ ya ma rhie igho mẹ, ya rhie igho mẹ, ma rhie igho mẹ. Wẹ a khian, kere wẹ na winna ni wẹ a khian. Wẹ gha winna ne ẹghẹ uki gba iran vbe Osa nẹ, igho mẹ gu mwẹ do khian. U ma rẹn ghi ivbi Oselobua owa na. Wẹ ma rẹn ghi ivbi Oselobua uwẹ na. Ivbi Oselobua. Wẹ na ya gbe isan yọ na. Ivbi Oselobua, mẹ vbe mẹ che nọ. Ọ mwẹ mẹ, eche na ya gba. Landlord, landlord, vbene uwẹ gbe, wẹ vbe gbe ni, wẹ vbe wẹ tenant, wẹ vbe rhie ye owa, ẹ vbe ọmọ mẹ rọba. E tenant wẹ vbe ọmọ mẹ rọba, vbene ọ sunu na nian, vbene uwẹ ma ne uwẹ ye, ekhọe uwẹ ya ke isan ni, imẹ a gbe ẹkun ni. Wa gbe ẹkun ni, eghan wa vbiẹ. Jatile. Wẹ, eghan, ẹ wa vbiẹ. Una, ohan na gu ẹgbẹ ẹkun ni. Ohan na gu ẹgbẹ ẹkun ni, emwi a wẹ, wẹ u gha wẹ ghere ke gadrum ẹmwẹ iran tie ẹghẹ, esẹ wẹ, ọmọ rhọkpa i tie ya, wẹ ọkpa, e a mu yọ. Wa khian ye police mu mwẹ. Wa do mu mwẹ ni, wa tie iran nian, nian do mu mwẹ. Wẹ nian do mu mwẹ. Ikpọ wa Osanobua vbe November ye na. Iran mu mwẹ November na nian. Wẹ nian pay mwẹ vbe January. Vbe January kherhe gbe. January kherhe gbe, rhunmwuda izigha o. Ne ọ bẹghe uwẹ mu mwẹ vbe izigha kan. Wẹ, go and try it. Okay. Ja try it. Okpọn gbe ma tọn vbe na. Igbẹkun na. Wẹ ya gbẹ. Ade, do ke ẹkun na. Ade, emwi ne uwẹ gbe, u na lẹ ẹmwẹ na, ya kpọ na yuọ uhunmwu. Wa kere wa na miẹn guẹ ba. Ẹ, ta mwẹ ni. Uwẹ, uwẹ. Ẹ, lawa, lawa, lawa. Uwẹ, uwẹ, gbọ ma. Ẹ, vbene uwẹ sẹ kini, inu ko sa. Wa gbọ ma, wa ye ghan, ọ ma na wa yọ ẹ. Ẹ fo ya gẹzọ. Contractors wa ọ fi obọ yi na. Ke wẹ ke de ni. Ke u na mu na wa. Mẹ rre ke mẹ na wa. Ẹ ba mẹ rre ta. Ukpo na nu rhirhi mi igho, wẹ ke gi mẹ ya ki. Ẹ, ya ghi ya fi ukpọn werriẹ, ya ghi ya fi ukpọn werriẹ. There you go. Ẹ wọ sẹti. Iran fi ukpọn werriẹ. Ẹ wọ sẹti mẹ hia. Ẹ wọ kpakpa, ẹ wọ sẹti. Ẹ wọ sẹti mẹ hia. Jẹ́ mi nu jẹ́ kí. Tọ́, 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 ṣe dà. Landlord, ẹ try gue o. Ẹ try gue o. Ẹ try gue, landlord, ije ọghọ nu tẹ wa. Ije wa na tẹ mi nọ jọ. Ẹ. Wọ́n nu gbọ́ ma. Wọ́n nu gbọ́ yẹ gbọ́ wọ̀ yẹ. Iye vbe ye nọ. Baba zẹ. Hey, Baba. Guess what? Guess. Ọ gberra ẹmwẹ okhuo a. Ẹmwẹ okhuo nọ, koko gbe. Ọbazẹ, wa miẹn ọgbọ ne imẹ nodẹ. Wa miẹn ọfuafo. Ọ i ye, ọ i na ghe Enibokun. Ẹdẹ ya kpita wẹ, oghọn ọkpa a ya gie Enibokun. Wa miẹn ọmọ na, irẹn fua sẹ wẹ. Vbene wa ya tie nẹ, ọ wa ya respond ọkpa. Baba. Unu wẹ ta na. Hey, ẹne kherhe. Ọkpa nọ, wa ya ko. You understand? And levba sẹ evba, u miẹn condition ne ọ gha wẹ vbe ye na. Ẹgie do a, ẹgie do miẹn wẹ miẹn anything. Ẹ ya lahọ, ẹ ya gha gha ekhọe. I no understand. Do a vbiẹ ne uwẹ bi mẹ na yi. Okay, wẹ ya khama ọkhan ne mu okhuo, wẹ ya khama. Wẹ vbe mẹ ti vbe obọ. Ẹhẹn. Ayọn, ghe, ma miẹn ovẹn ne ọ tua na. Ẹ i fo kpa tua ye na, ọ tua le ya. La khian. Uwẹ u lẹ ni, ọ ma vbe miẹn wẹ vba. Ẹ bu wọn da vbiẹ ni, my brother. Ọ ma ke a da mwẹ ude ne uwẹ bu na, I ka wa rhie igba va, ne I wa gbe hands down igba va. Unu wẹ ta na. Straight, I wa gbe, I wa kimiọn. Ṣe mwẹ. La, who will be protection? Sẹ ne I ya, ọmọ okhuo na, ọmọ sẹ egbe. Ẹ na ghe fia wa vberriọ. Baba. Ọ ma, ga ya rrie ọga kpakpa vbe Ya kpa ya wan yọn, ọ do a bu wọn da vbiẹ, ne bu wọn da vbiẹ. Festus. Festus. Ọ, wẹ na kpe egbe nonsense nọ. kọ mẹ wọ kpolo vbe na. Wẹ ne a kpolo ke ne ọ rre landlord vbe ya fẹ, ke ihuẹn ne u kpolo lodẹ wọ, u do si ẹmwẹ ne u do, vbọ si egbe nọ ye vbe dustbin ni gbian. Ẹ dustbin na. Ẹhẹn. Enọ sẹ ra kpolo ekẹ ni yọ, avbe ikhuo ni la rrie owa na, owẹ ne iran mu ekẹ rre. Iran ye na tipper nọ winna vbe abiama. So, ẹ na vbe ya kpolo yọ, ọ fi ikhuo rre wẹ, iran vbe ye owẹ viẹ ekẹ rre. Bẹghe ne wẹ jealousy, ọ, Ẹ jealousy. Jealousy nọ. Vbene uwẹ khian na wa sẹ na wẹ ye jealous. Ẹ jealous. Wa wa wẹ sẹ bo ye vbe na talọ. Ẹ ko ya mu ekẹ ne u ya rrie paka ne u kpolo evba ni. The reason. Because a week ni mẹ kpolo emwa na, mẹ kpolo yu ọnurho dẹ. Wẹ wi vbe nọ ma ni viọ rre rhunmwuda, ima hia la owa na. Ima hia la owa na, ọ rhuọn ọkpọkpa, ọ rrie owa na. E landlord ọkpa, mu ọkpa, mu ọkpa, boy nọkpa kpa, nọkpa kpa. Ọ wa na wa khian mu van vbe owa. Wa la khuo rre, a la khuo rre. As small as you are, vbene u kere kẹ na. U wa vbe okhuo girlfriend nọ kpẹrẹ 20 something. Mẹ bẹ ekene iku. Any meaning? Ekene iku ni la rre bẹghe nẹ, ne u na tọ ni, mẹ, ọsọ baba yẹn de tu ẹwu, ẹwu, nu ya la owa na for how many years? Ọmọ kọ ma do tu. E landlord retire police officer. Ayo, iran mwẹ gba retire, egbe so iran vbe sẹ mwẹ, so fi kẹkẹrẹ. Iran vbe do tu la, landlord vbe la owa. Ọ mu hot na, iran vbe mu nian nian wọn. Ọ wẹ a miẹn. A miẹn ti miẹn. My brother, for peace to reign. Ko ya kpolo ekene. Peace be ti reign. Peace no fit reign. Yes, sir. Ẹ nọ sunu wẹ nọ sunu. E jealousy ni nọ gbọdọ wẹ ni nuwẹ ma na miẹn, nuwẹ ma na miẹn okhuo rhie rhie. Mẹ mọ wẹ nuẹ. Emwi da wẹ gbe, ọ ma tọ. Emwi da wẹ gbe. Vbene uwẹ vbe viọ ikhuo la owa na sẹ. Wẹ vbe zẹ viọ ikhuo rre, viọ ikhuo rre, viọ ikhuo rre. U na vbe tie mwẹ wẹ, Perfectus. Vbe emwi ya ye na, vbe do check on na ghe. De size wẹ nọ. Point of correction, wa rhie epa nọ rọ ni. Ye epa, you be tenant for, you be tenant for, ẹ wọ pay tenant. Ye epa, ẹ wọ ne Festus. Wa lẹ rọ, ye epa yin. Ẹhẹn. Wẹ vbe tie mwẹ dẹ wẹ, Festus. Maybe, nana te bata na na wẹ. Do rre wẹ yọ nọ na, de size wẹ nọ. Very good. Wẹ vbe miẹn ọnọ igba, nọ ya di bata forestry dẹ. Ọ iso wa nọ ke nuẹ wẹ size, ẹ ọdọ na test ẹ. Ikhuo biẹ ke wo ya ni fẹ ni ni wa na. Ti ẹ ghe size wẹ ya. My brother. Ọlẹ koro, ni ani ye chi, ye church ni la motor Ring Road. E wa lẹ rọ, wa wẹ sẹ bo ba. Duma na le landlord ye mata na. Ẹ ko ya ye paka no vie kẹni wa de. Ya report wẹ my landlord gu ẹghian gua. Wa report wẹ my landlord. Iyo hin egbe uwa vbe landlord gu landlord. Mẹ mu egbe ne a kpa wa na rre ne. E landlord a yo mu mẹ. U na report mẹ, ọ ikpokpo mẹ kpokpo, I wo sẹ 1 year plus. Ọ ke keke ne ọ rhie rre, ọ ke a rhie serious arrow sẹ erhan nẹ rre, I rhie pick up, property bu ma wẹ. Ẹ 3 days a la, I rhie pick up ke ma, I park kpa usu wa. Ibẹghe ne wẹ igbọvo nọ lọ wẹ ni, ọ sẹ ne u miẹn ọnrẹn. Yọ ma kere, ọ la khuo rre, ọ la khuo rre. Better. Ọ la khuo rre, ọ la khuo rre. Ikhuo ma kpa wẹ, ọ sẹ a ghi kpa vbene uwẹ ye na. U ma ti rhie okhuo, okhuo eguo wa, wa he yu ẹre, u ti vbe mu ma tua rrie. Rhunmwuda ugbẹn vbe owa na, rhunmwuda ugbẹn vbe owa na, wa khian lẹ bike vbe junction, a yi mobọ ta fo. A yi mobọ ta rhunmwuda bike ye ya họn owa na nẹ. Uwẹ Krias. A problem. Krias. Guy, for your information, a problem. A problem wẹ gua, mẹ ka wẹ na, mẹ wa wẹ. E kẹni nọ rre wa, no wu yo bọ wẹ, ya i pack ban. E bed sọ mẹ nu wẹ, wa nu fun ye ni. Ye ya feel uvun nọ rre bed wẹ. Wa lẹ rọ. Mẹ wa. Ya pack, ya pack yu wa. Wa je kini ne mo gbe gbe ne ma bo aru wa. Ẹ mọ gbẹgbẹ nuẹn, eku travel, travel, travel. Iran wa sẹ obọ ẹghẹ mẹ wọ ọmwa vbe ru owa. Ọ gbẹkhu vbe awẹ evba. Eni a mini. Na mẹ mwẹ. Sly, u funny gbe, u khian gbe. Ẹmwata. Wẹ ko, ẹ ko gba ibiẹka ikhuo ni. U vbe tọ ni gbe, mẹ ne married woman, jealous of what? Oh my. Oh my goodness. Sly, funny gbe. Men, abeg, tota vbe jare. Ẹhẹn. Wa ya mwẹ ya wa vbe guest ne u gha mu vbe campus a? No, no, I'm too big for that. Hey. Mona, where come when you make it sound? Eh? Uremia. Ike do la wa, we gbe ladian, you make it call. I'm sorry. Like, I'm sorry. Mẹ ghe ne iran la owa. So, vbene wa gue emwi iran tie, de ghe ọse wẹ ne ọ ye sila, emwi iran tie, wa gue gbọnẹ, wẹ ye nu ẹre ru, ọkhọ ne ọ rre owa ọdọ. I'm sorry. U mu ẹkpo okpia vbe yan kua wẹ, okpia vbe a tie wa gbe okoko giẹ. Yeah, I'm sorry. Awo, lahọ, I'm sorry. I'm sorry. Better be, because vbene u ya wẹ na nian, ẹ do gu mwẹ do a suspect emwi rhọkpa. Because u wa rhie phone okpia, I la, I kie ẹkhu, I la owa, I vbe gbe vbe ladian, ọ gbe okhuo giẹ. Ẹn? Ọkhọ ne ọ rre owa ọdọ. Better, better, ọkhọ ne ọ rre owa ọdọ, ọ rhie ọghọ ne egbe. Rhunmwuda ẹghẹ ne ibiẹka ni na ru ẹre, wẹ te make any calls, wẹ ma rhie unu, u rre owa okpia nẹ, the ọkhọ ne ọ mwẹ boundaries. Okay, right. Baby. Baby o. Landlord, landlord. Ao. Ọmọ náà tó mìíràn nù. Festus. Wẹ mẹ mẹ wẹ na ya da ni. Ìyá, àwọn ọ̀rọ̀ ayé wọn ni wa. Ọmọ, orun yẹn ló miẹn. Ẹ ya ria ni. Orun yẹn ne ọ do miẹn uwẹ, ne ọ do tuọ, ne ọ wẹ ya da ayọn ghe. Yẹn wẹ mọtọ yọ ni. Wẹ mẹ mẹ wẹ na mi, wẹ ma, u ma sẹtin asọ owa, wẹ na mi igho ne u ya da ayọn. Festus. Sinu landlord. Mẹ kunu. Mẹ kunu. Ẹ o, orun yẹn ru owa. Tó bẹ kunu owa. Ó sì ní tó miẹn mi. Wẹ mẹ mẹ gho owa. U ma mi igho ya sa. Wẹ na mi igho wẹ ya do ayọn nọ orun yẹn. Ayọn vbe evba yẹn, u ma vbe dọ kpa. Ẹ o, orun yẹn na, ọ yọ kpa yẹn wa mu eva. Ẹ o, yan kọ, yan organize ọkpa, mẹ organize ọkpa. Organize ọkpa. Ọ ke biẹ na nia. Wẹ mi da. Igho wa ru ọru. Igho wa ghi mẹ ru ọru, wẹ a da yọ. Nene, landlord, dia. Nene mi igho wa, nene mi igho wa. Ẹyin ru da ẹre na. I ma ru business ni ma ru, ọ wa wan ayọn ne ban, ọ rhie igho mẹ. Irẹn ke kpa I rhie igho nuẹn. Mudia nẹ, wẹ ma tama ẹre wẹ igho wa ru. Mẹ tama ẹre vbe ya fẹ, ọ kere ye rhie igho ne imẹ ke kpa. Ọ wẹ ọmwa ne ọ mwẹ moto. Ọmwa ne ọ mwẹ moto, ọ wẹ ọsẹ mwẹ ne ọ fi moto. U ma khama ẹre wẹ, u mwẹ igho wa ru ne ọ gha sa nọ, ne ọ help wẹ. Imoto na da lọ, e ji ẹke nọ a. Ẹ ji ẹke, ẹ ta ye nọ mwẹ. Ẹ ji ẹke, ẹ ta ye nọ mwẹ. Lalo la kure ya mi. What are you saying? Mudia? Na dọ ghe eva. Wẹ mwẹ ọkpa, rẹn mwẹ ọkpa. Vbe landlord, ohan gie de, sachet kaka wọn. Uwẹ a wọn. Wọn, wọn. Vbe a tobọ mwẹ wa khama nian wẹ, u mwẹ igho wa o. Ne ọ rhie igho mẹ. Uwẹ a wọn na, ẹ na, na, wa go guan. Mudia. Festus, ẹ gie mwẹ na sẹ. Landlord, ẹ ya mu wa. Landlord, landlord. Mẹ gu ivbe nian na miẹn igho mwẹ wa ye. Wẹ tobọ mwẹ ya khama ọmwa ni nian wẹ. Ebia ne ọ mwẹ mẹ. Wẹ mẹ mẹ igho nian, wẹ ya mi. Wa wẹ ya mi igho nian. Yeah, okay, but yeah, you go. I will give you. Awa. Let me be there. Uwẹ gbegbe. Wa ya ne iran viọ yọ mwẹ owa, mẹ kere wa kere, a vbe uwa, ọ wo sẹ ọghomwẹ. Vbene ọ wa ye na nia, wẹ wa tama oko na nian wẹ. Oo, ọ ma isi ba. Hàn? Ghi ma rre emwa. Since irẹn zẹ ọkhọ wa ladian do vbe ma mwa. Ya khama wẹ, u mwẹ mwẹ igho wa. Wẹ mwẹ igho na ya de biẹ. Wẹ mwẹ igho ne uwa rhie ne imẹ, ẹ vbe kẹkan u ya dẹ wẹ ne uwa gba mọ. Ogie va ẹkan. Ogie va ẹkan. Landlord, make you wait. Ah! Wa ghi kọ ẹ. Make you wait. Ah! Wẹ ya khama. Siwa. Yes, babe. U rhie ẹmwẹ egbe. Iye mwẹ. Ah, vbe imẹ sẹ owa. Imẹ gha mwẹ uwẹ all through the night. Are you serious? You are so sweet. Vbọzẹ ne I khian na rhiẹnrhiẹn? Unu ne I ẹyin ebo. Vbọzẹ I khian na rhiẹnrhiẹn? Kẹdẹ ra de uwa ye, I gua ru tale tale tale. So, nature mwẹ wa ni. God. God, ya wa yere. Imẹ wa kpaegbe. Sẹ, imẹ wa kpaegbe. Be calming down. It's okay. Ọ wa tun. The way you handled me that day. Ah! Shit. Unu ne I ẹyin ebo. Wẹ sẹ. Yu vbe ya rhiẹnrhiẹn. For that, I hold you. Unu ne I ẹyin ebo. U ye wẹgẹ, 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 wẹgẹ. Wẹ ya give me return match, imẹ te de. Ota ẹvbo ne ọ na nian, ẹ lọghọ. Vbene u ta na nian, gie a ye rriọ vbe ekhọe wẹ, ẹ ne u do sẹ mwẹ rae. Ah, te ọ nian sẹ wẹ ra na. Cause vbene I ye na, I mwẹ boyfriend ọvbehe. Iyẹn na, vbene u rhie ne sẹ wa sẹ wẹ rae. You too sweet o. Erriọ a ta, sweet Martin ne ọ rre ikpia nọ. You too sweet, Jesus. Shi. Uff. Ọsẹ. Ọ wa si odo kpa. Calm down. Ọ wa du mwẹ ma ni, ovbi odo nọ, ovbi odo ọ gun sẹ. Ọni nọ si odo kpa. Ọsẹ, ọsẹ. Okay, for that, I want to send you money. Ya dọlegbe uwẹ yi now because emwi ne I enjoy vbe ẹdẹrriọ. Ya rhie egbe ni de so. Wẹ sẹ. Account number mwẹ ne I send igho kherhe guẹ. Okay. First Bank. Okay. 22. Okay. 51. Okay. 31. Okay. 62. Ah, Cynthia Egbenovia. Yes. Okay. Ẹghẹ, vbene u transfer igho na mẹ, ẹ ya wẹ runs gie ya ghe mwẹ wẹ, ẹgbẹ rhunmwuda ima na gba ru emwi vbe ẹdẹrriọ ni, ẹ u wa sa, ẹ ya mọ sa. Okpia dọlọ okhuo yi, ẹmwẹ na dọlọ wẹ yi na nian. U rhie ni egbe. Oh my, your name. Ẹghẹ ni, avbe iye ima, ọmwa da biẹ, avbe iye ima eso a wa si wan yan wẹ, u miẹn emwi ne okhuo mu khian, ọ rhiẹnrhiẹn vbe iyẹnbo, eto yẹnghẹnyẹnghẹ sẹ ọga ẹre o. Ọ ma sẹ iran gha gho mwẹ igbe. Ọ rhiẹnrhiẹn vbe iyẹnbo. Ukpetọ ọkpa kan ọrọ wẹ, galas, ọ ye pio, iye mwẹ, ẹi mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ, imẹ kene rhie, awa. Better. Imẹ kene rhie. Better. Vbene I ya mu unu rẹ vbe dọlọ. Ọsẹ. Una ghe jogẹ. Odiẹn ni sa. Okay. Ọsẹ vbe. Ẹ ma khama wẹ uriẹ ni, ẹ ma khama wẹ dẹ. Iran tama mwẹ. Ọ na ye sẹ wẹ, ẹ wa bọ gbe bọ ẹ ni. Ọ na sẹ wẹ ẹ. Wẹ ne ọ wo hẹn ya dekun, ọ wẹ irẹn gua. Okay. Ọmọ na ne ya drop. Ya rhie ọkpa yọ, ya rhie ọkpa. I no understand you. Ya drop me. No dey listen, ya rhie ọkpa yọ. Ọbazẹ, iye mwẹ. Osayi ne ọga. Ọbazẹ. Ogiẹ ne uwẹ giẹ na. Ọbazẹ. Ọna ẹmwata. Eke ne I gha khama ne I miẹn vbe ẹdẹrriọ ni. I rhie ẹgẹ ni. Ai! Agbola. I rhie ẹgẹ ni. Osayi, I na khama na wẹ igba eva, igba a rhie ẹgẹ ni. I ma ya gha sẹ ẹgẹ na, ẹgẹ ni, ọga nọ. Ọ rhie ikhan wu. Mẹ ye bọ a dẹ mẹ yi. Mẹ a wa vbe mu iyeke nẹ, mẹ a wa iyeke yẹn wa, mẹ ne deghẹ mẹ ya dee. Again, I sẹ ẹgẹ ni a re, ọ rhie ikhan gbe. Sayi. Sayi. Ẹ o, mudia nẹ o. Egbe yẹn da ruẹ nana. Ọmwa ne uwa miẹn, uwa ju igba eva, ọ wa rhiẹnrhiẹn unu kpẹ, uwu sia. Okhuo ne ọ ghi rre owa ẹvbo. Wa ghi yan owiẹ yẹ. Ẹsẹ okhuo ne ọ rre owa ya, I no understand. Mẹ gbọ sẹ ne uwẹ khin mẹ. Okhuo ne ọ rre owa sẹ ẹmwẹ ya, ọ ni problem. Ma mẹ, ne izi gha gba kẹvẹ gbọ nọ, ọ khian wa gbọn yọ. Sokpan ẹgẹ na, I miẹn miẹn na, eni ẹn, ọ pink. Like I tell you, emwi ọmọ ne ọ fọ ghi miẹn pink, ma ya ya, ọ na ya ya. Vbene ẹgẹ na ya rhiẹnrhiẹn mẹ, ẹgẹ wa kpa. Ọna ghi ma rhọ na. See, see, wo ghi wo ghe ya nu ta nẹ. See, I'm gonna say no. Ya kpa, vbene ẹgẹ na ya rhiẹnrhiẹn mẹ, ne I ya ta sẹ ne wẹ ne I ya da ayọn nuẹn yọ, kian, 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 kian. Ẹgẹ na rhie Saji. Yan ne I ya da ayọn nuẹn, ẹgẹ na. A zẹ ni mo wẹ vbene mo. Mẹ na ru ku wẹ fian. La vbe ẹgẹ na da ayọn nuẹn. Saji. Saji vbe wẹ. Festus. Landlord. Lare. Governor. Dọmwẹ ne ọ change ukpa rre ne asọn. Ẹghẹ ne NEPA ya rhie ukpa rre ne asọn, dọmwẹ ne ọ change ẹre. Rhunmwuda inẹmwa ni kẹ ne ọ Osakue nẹ. Osakue wẹ irẹn, dọmwẹ ne ọ change ukpa ne asọn. Mẹ ọ change ukpa ne asọn nia. Wẹ ọ change ukpa ne asọn. Ẹhẹn. Ukpa ne iran rhie rre, ọ lo, e current ma mu e fridge, ọ ma mu e fan, ọ fọfọ mwẹ. Ẹghẹ ne I ya ladian, I wa change ẹre, erriọ ẹbọ nọkpa ọ fu, ẹ na si ayọ. Ọ na si ayọ. Ọ ma mu e fan wẹ, ọ ma mu e fridge wẹ, ẹ wẹ na change ukpa. Na mu e The reason you go change ẹ, wẹ asa. The reason you go change ẹ, wẹ vbene full current run e fridge na, ọ vbe do make it block. E fan vbe a ose. Wẹ na gualọ e fridge nọ block vbe fan ose. Wẹ asukpa, wẹ asukpa. Landlord, mẹ asukpa. Wẹ asukpa, wẹ ma wẹ, vbene ukpa ya fu, ghe erriọ meter ya rrọọ. Ne u na change ẹre. Ukpa fu, erriọ meter ya rrọọ. Mẹ tama ruẹ, gie na gha ọka, ne odẹ ni, gie gha ọka o, gie gha okiekie. Na miẹn wẹ, wẹ egbe NEPA ukpa rre vbe asọn, wẹ egbe ya change ẹre. Rhunmwuda, u gha sukpa, u gha sẹ owa. Iran wa rhie ukpa rre landlord, ọ na lo, I change ẹre. Ne wa danmwẹ, eghan wa vbiẹ. Eghan. I will arrest you. You arrest me. Ah, I ma na tie wẹ. Landlord. Eghan ọ khian vbiẹ. Landlord, ẹvbo ne ọ ma gu agan yo, ọ na biẹ ọmọ isọn yan gba. Ẹghẹ ne uwẹ na rre police. Ẹghẹ ne uwẹ na rre police. Wẹ fi iwu mama ẹre ne ọ gha sunu evba. Ọtẹn iye mẹ ne ọ vbe uwa vbe winna evba ta. Ọ khama vbene uwẹ vbe ya wẹ nene police ẹre, ne uwẹ ma na gie egbe ọkhe da dọghe vbe owa na. Iran khama uwẹ wẹ mechanic gha rre. U ma rẹn mechanic, ẹ, draft. Iran khama wẹ wẹ isan. Draft gha fi otete mẹ go. Ẹ o, imọ, police khin na fi, emwi na na khin ghe driver police, I na fi draft otete ma go. Draft gha fi. I wa do sisi yi. Osisi, u ma gbe statement dẹ. Wẹ ne ọ ma ye arrest one day. Wa wa kpa wa ro fi ukpọn agbọn ye egbe wa sẹ vbe ọ ya fi ẹwe police usun draft na fi otete ma go. Good. Oshobe, Oshobe. Good. Egbe uwẹ mẹ khian na suẹn gbe statement na. Egbe mẹ. Since mẹ ma gbe statement dẹ, egbe mẹ khian na suẹn gbe petition. Petition. I will write petition against you. Ọ khẹke ne uwẹ dinner rent owa wẹ. Iye school. Iye school. Iye school. I'm learned o. Ẹ ghe mẹ vberriọ. Iye school. Iye school. Wẹ iye school ma na ha una. Ẹ wẹ ma na de wẹ iye school rere wẹ gele winna sọ ma nọ iye school ẹ wẹ. Wẹ police mu mẹ nẹ. Wa ẹ wi ọmọ ẹ kan. I have a counsel. A counsel. A counsel, my lawyer. I'm a lawyer. Wẹ lawyer. I'm a lawyer, mi ni wẹ nu lawyer ni. Ku wẹ ke lawyer e kan wa vbiẹ. Ma vbe lawyer mi. Wa ọmọ nọ lawyer mi, gbe mi. Ai, lawyer wẹ yi. Wa gbe try. Ai, lawyer wẹ. Gbe nyọ, nyọ, nyọ. Gbẹgbẹjọ wa Afọlabi. Agbẹdẹ Afọlabi, wa Afọlabi, ẹ da nọ. Wẹ ọmọ na tie Ọbamoje. Ọbamoje. San. San. Eba, Afọlabi San nọ. San nọ. Ọbamoje San nọ. Ọda, San ni bun ye vbe rẹ wẹ. Ẹhẹn, ne ọ khẹke ne uwẹ. Ẹyin, isi ayan wa na ye na. Mọ bẹ ne uwẹ wa ru na nian. Isi ayan. Ọkhua ọkhọ ne uwẹ bọ na nian, ọkhua ọkhọ ne u bọ na nian, u do egbe ọkhọ ne u bọ. Eno ak. Okhuo akhọkhọ na wẹ do lẹ yi, de jọ kpa vbe ẹgbẹ wẹ mwẹ egbe okhuo akhọkhọ na, wẹ a rhie iran rhie nuẹn. Wẹ ma miẹn kere okhuo akhọkhọ wẹ do rent. Emẹ oni mẹ, emẹ oni mẹ lẹ nẹ egbe mẹ. Emẹ na do. Ẹgbẹ ẹgbẹ khian. Imẹ do lẹ ye okhuo akhọkhọ. Can you hear yourself? Ẹtin mẹ, ne ọ diọn obọ, ne ukpogiẹ vbe abọ, ne ukpogiẹ abọ, ne ukpogiẹ nẹ. I ma hia bọlọ owa. Obọ na gbe uwẹ. Mẹ rere kpa uwẹ rre. Try, try to get out. Ẹghẹ ne a kie owa mwẹ, you will be there. Mẹ. Wẹ ne change ukpa, wẹ ne change ukpa. Wẹ a kie owa, wa kie cage. Ẹ ma wẹ, ye monkey. Ye a mwẹ, ẹ ma wẹ ọgba la cage. Ya change ẹmwẹ rhọkpa sunu. Nya, nya, nya. Wa ni gha fi draft vbe sẹsi a ni vbe otote Michael, otote ran, tote bẹlẹbọ. A wa sẹ owa retire police officer, retire police officer. Ẹdẹ ne iran vbe change enu ukpa mẹ khọ wẹ. Wẹ vbe ghe lawyer mwẹ bun. Barrister Peter Ogiemoyi, ọ rre evba. Ọmọ Eke, ọ rre evba. Esan iran ni. Clinton, how was school today? Fine. Mommy did not come and pick me early. Ẹmwata. Why you go na ya pick up school? Baby, I'm sorry. I was on call. I wa mianmian, Oh, you wẹ ne ọmọ ne ti wẹ bi nọ sly. Eh? I ka mu wẹ ni sly. Ku gba ke dia mu wẹ. Wa mu bu ni a wa call wẹ nẹ. Uwẹ ni ya wa sọ mu aye school. I'm sorry. Wait, I don't listen. I'm sorry. Ah, Ọkpẹn ne I ke ye obọ si ẹkha nuẹn. Ọkpẹn ne I ke ye obọ si ẹkha nuẹn. Baby, I'm sorry. Ẹgbẹn do gbe ẹn ne bu ẹni vbe owa na. Wa wa rre koro sua giẹ. Wa giẹ yo giẹ rre. Ọmọ sẹ vbe school, ọmọ na vbe school, ọmọ kpọnọ vbe owa. Lahọ, ọnise, I ya lele ẹre ma, I'm sorry. I blame you, sha. What you eating? Ọ ma vbe rhie evbare ẹse ne ọ vbe ya ke school rre. Eh? Ẹhẹn, ya lele na nian. Osanobua. Ẹ wẹ ṣe a? Landlord, landlord. Pardon, ma. Osakue. Dọmọ, sir. Vbene I ye? A vbe kpọn sa bọ, baba. Oye. Ẹ sẹ, baba, dọmọ. Dọmọ, baba. Agbọn na ghi a? Ọtẹn mwẹ ne kherhe ni. Ọtẹn. Ọma. Wa ogi ma miẹn egbe. Ẹdẹ ka ya rrie vbe owa ne egbe de, baba. Okay. Dọmọ. Landlord ma ni ma ba tuẹ. Come, my dear, my dear. Don't mention. Landlord, dọmọ, I hope no problem. No problem. Osakue. Agbọn ni khian ẹre ni. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Ọ vbe erha mwẹ ovbi iye mwẹ wa nọ. Last born ma ni hin. Ẹghẹ, ẹdẹ ne Osanobua yọ na, ọ ma yọ ọmwa vbe. Erriọ wa ye iye mwẹ. Ọ wa dia. Erriọ vbe iye mwẹ wa fọfọ aro ni. Ọ wa ye khuiẹn. Wẹ sẹ, landlord. Ọtuẹn nọ, iyayi wẹ, usun ekpa vbe ikhuo ne u vbe viọ rrie owa. Ọ yi mẹ ya gie owẹ uwẹ, ma miẹn egbe, usun avbe ẹgba khian ni viọ khian ni. Ovbi erha mwẹ ovbi iye mwẹ wa na, ọna wa ya lagbọdọ vbe ima. Alagbọdọ wa na? Ẹ na. Ọtuẹn wa gele na. Igue mẹ ke wa rhie irẹn rre na. Osakue. Dọmọ. Ẹmwata wẹ ta na. Mẹ vbe khama irẹn sẹ na wẹ, landlord gualọ ọmwa nẹ. Ne ọ ka otọ emwa, wẹ ikpẹdẹ eha nọ ne I ya gualọ owa mu nẹ. No problem, ẹ jẹ ọna ti wa stay emwa na. Ọna mwẹ wahala o. Ah, landlord, wẹ sẹ. Ọna mwẹ wahala. Wẹ sẹ. Wẹ vbe ọ sunu. Ẹ o. Osakue. Ka ya mọghọ yọ egbe nẹ. Ma guan later. Dobọ ẹrọ. Ma guan later. Ne I ya ma kere ma khuẹ kere. Ẹhẹn, dọmọ, landlord, wẹ sẹ. Wẹ rọ wẹ, de kere ni mose biẹ la wo mẹ. Dọmọ, landlord. Osakue, my boy. Baba, dọmọ. Ma ku. Ma ku. Ọ wa dia. Even izọmọ kọ. Iyo ne ma khuẹn, iyo ghẹ tie ọmọ na. Ai! Mẹ lẹkọ ọmwa vbe iran na dẹ. Honey, baby, honey, I'm sorry. I'm sorry, lahọ. I dọlegbe sunu, lahọ. Mẹ mistake wa nọ. Eko ni, eko ni wa ya rre, and na wa mianmian ghẹ, I'm supposed to go and pick Clinton at school. I'm sorry. I dọlegbe sunu. I mean, ọsẹ mwẹ ni sia, I'm the only friend he has. Lahọ. Ọnọna wa gbe ọnọna, I dọlegbe sunu. Lahọ. Wẹ mẹ wo do wẹ yi. Wẹ mẹ wo do yi. Ni, baby. Wa ru wo do. Lẹ wa sẹ ovbi han. Okpia wa, okpia vbe wa ti wa khian yan ghe egbe vbe phone. U miẹn mwẹ ọmọ rre school. Ọmọ rre school, ọmọ. I dọlegbe sunu. I dọlegbe sunu. I ghe gbọgbọ ga ya, I ghe wẹ. I ghe wẹ. Ọni sẹ, gie mwẹ ne I na, gie mwẹ ne I gie na mwẹ gbe la wo, da gie mwẹ phone na la wo, gie na mwẹ gbe. I wi họn nẹ. I'm sorry. Sakue, Sakue, my guy. Sakue, how far? Sakue, ọtẹn ne ọ rre do ni miẹn wẹ ni ọ mu sẹ. Oghọn nọ. La, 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 ghẹ. Vbene wa fọfua. Ye, erriọ wa, erriọ ma, erriọ iran ye vbe ẹgbẹ. Esa ni ye vbe ne iran ya wa fọfua. La wo wo, ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ni, I ya gu ọmwa rhọkpa ku. Ọ gha re ne u dọ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nọ khuo ni, ọ ya bun mwẹ mudia. Uwa kori ọ i sẹ. Ya i wọrre. Ya, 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 gu ya. Sakwe. Eche na wa ladian sẹ. Ẹhẹn. Dọlọ. Na wẹ ma mi ya. Ẹ, Sakwe, ẹghẹ ya ya gu, Sakwe wẹ nọ. Emọ, eni ni vbe gbọ sẹ mwẹ ma rrie. Ọ mwẹ vbene ọ ye. You understand? But wọ vbe ya gie mẹ ọgua wẹ, I ma rrie okhuo, I ma rrie okhuo, I ma rrie okhuo. Ebe ne ọ sikẹ ọkpọnmwẹ uvun ya khian ọvun. You understand? Vbene ọ ye na na, ẹmwẹ ọtẹn uwẹ na na, mẹ wa wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, u ẹko bẹnẹ mẹ. Eh? My brother, vbene I ka wa ta ban, mẹ ma wẹ, ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nokhuo ne u da mu mwẹ mudia. Anything ne ọ wa concern ẹmwẹ nokhuo na, mu egbe ne ya gbọ ọmwa yọ. Sẹ ya fẹ, vbene ọ khan ni wa ye ni, investment ma wa nọ, igho ẹmwẹ wa ya kọ ya. No, no, try am o. Sakwe, jọ igho ne uwẹ mudia na khuan na. Sasco! Sakwe kwekwe! Hey! Gbẹjọ nu rre, leta na. Sakwe. Landlord. Okhian na ye mẹ nẹ. Ọtẹn mwẹ ọ khama ẹvan uwẹ, ne irẹn do yo mu ẹ. Yes, mẹ wẹ ne ọ khama ruẹ gualọ ruẹ. Ne mẹ wẹ ya tama ruẹ kẹdẹ gha dee wẹ, wa rhie ọtẹn la owa nẹ, ne ima wẹ miẹn egbe. Mẹ ma werriegbe miẹn. Landlord, ẹdẹdẹ gui. Ọghe akuta ni wẹ na khama wẹ ne ima wẹ miẹn egbe ota ni. Erriọ ọse mwẹ ọkpa ya te mwẹ oviẹn. Ọ na wẹ ne I ro ghi iwinna kpa, wẹ ne taxi mẹ ru ni. Ẹ mẹ wa rrie, mẹ vbe yere wẹ, wẹ ne I miẹn wẹ. Ẹdẹdẹ gui. Emwi ne uwa te tama dẹrọ, wa ta da. Ẹ o, vbene uwẹ vbe rre ni, ọ ma khẹke ne u gualọ. Ẹ gui, landlord. Emwi bun gbe vbe rre okpia. Wẹ wa ta emwi mẹ nian. Emwi ne ọ rhie ya khin mu egbe ne a wẹ nu. Anyway, bygone is bygone. Ọni vbe gberra. Wẹ sẹ. Emwi ne I ho ni khama ruẹ. Ọre nọ wẹ, ọtuẹn ne uwa vbe gba rre ẹdẹrriọ. Emwi wẹ kakabọ wa ye mwẹ. Oh, Alagbodọ ima. Ẹhẹn, do wa sẹtin wa ru ẹmwẹ ọnrẹn imẹ. Landlord, ọni ọnẹ nene enu wẹ ti miẹn ba. Ẹni ọre ẹ ru ni wa ma wẹ wa. Afianma ẹrọ ni, afianma nọ fianma fi otọ. Ọni nọ. Mẹ a wa ke wa kpakpa ni wẹ a khama wẹ, landlord gu irẹn wẹ, ọ vbe a ghọghọ. Sakwe. Just like that. Obọ kherhe mẹ a khama ẹre, mẹ ma miẹn ikpusẹ vbe uwu ẹgbẹ ni. Vbene I khama ẹre, vbe I te gie odẹdẹ ma rẹn. Ẹ, odẹ ne imẹ gu yi ba. Bẹghe. Sometimes, eke ne u ma khẹke ne I na mu, I do a mu. Bẹghe. Sakwe. Ẹbọ ẹre wọn, wẹ ni obọ dia Osanobua odunmwu. U na ti wa wẹ. Ọ na gele de yọ vbene a gie igho wa. Wẹ egbe asa. Iya si igho wa. Wẹ egbe asa. Ẹ mọ yan wa. Ọ do ye na miẹn ma wẹ ogie landlord. Ah. Uwẹ egbe asa igho wa. Ah, epa. Landlord, ne uwẹ wa ta na. Ẹ, uwẹ wa de ro ẹvbo. Osanobua erhunmwu ọkpa ne imẹ ghi na nian wẹ, ne ọtẹn mwẹ gha rre emwi ikhuo ni miẹn ukuki ni, ne iran tie gba vbe oke ne iran miẹn ni. Ẹhẹn. Ọ ma na rrọọ ni, igho wa vbe evba kota na. Ẹo, mẹ vbe rhunmwuda, rhunmwuda ọkpa ọsẹ gha sia wẹ wẹ mu obọ. Ẹhẹn. Ọ wa ka. Owẹn kere. Ọ dia rrọọ, ọ ka nẹ ne ọ dia ye. Osanobua ne ọ gele ka. Vbe nene rrọọ, mẹ a ma kẹ ma baba, mẹ a rhie ye uwa wẹ kere. Iye, I ghi a si igho wa. Wa wẹ, wẹ na wẹ gbe a si igho wa, wa na. Landlord, la, wẹ wa rhie ye uwa bed kẹ wẹ. Ẹ ma ta. Sakwe. No two ways o. Ya mu yọ. Ide, ya de zọngọn. Ke wa zọngọn kpa. Ọmọsivie, mẹ ọ tie ruẹ, ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ, uwẹ wẹ ẹgbẹ ne I rhie ruẹ a die owa na, landlord na tie mwẹ wẹ. Ọ ma ye kere mu emwi rhọkpa lẹ nuẹn. Uwẹ ne ọ ye landlord ya tie mwẹ. Landlord khama mwẹ sẹrriọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Rhunmwuda wẹ owa na ni ma wa ye na. Wa mwẹ ogha emwa na, uwa na wo do mu nene owa. Landlord vbe ku unu rre ọmwa ba egbe. Ọ ya vbe khama na wẹ ọtẹn mwẹ. Wa, vbene a guan na, landlord bẹghe wẹ vbe ẹdẹrriọ, egbe ma ghi ọkhọ, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Ọ wẹ ne I gu irẹn gu ẹre guan wẹ irẹn ho ne irẹn rhie ruẹ zẹ evba nẹ. Do gbe ẹre. Sakwe, u ku ẹghẹ emwi ne uwẹ khama imẹ ne emwi awa nọ. Awa, wẹ, de nọ, awa, akpa vbe igue rre, igue awa, ya awa rre do. Iye o. De ne u ti ru ẹe ba? Oko wẹ rhie ẹdẹ na wẹ do susia. Ha? Uwẹ rhie Ẹdo do suse a? Ẹhẹn, ọna ne u ti ru ẹba, uwẹ rhie Ẹdo do suse a? Ma do suse. Ẹhẹn, vbene ọ ye na. U gha rre Ẹdo na, de u ma na ti gbe iran deba iran, ẹ nọ, if you cannot beat them, you join them. Vbene landlord wẹ mu wẹ na, oghọghọ nọkhua na. Eni mẹ i rhunmwuda ẹn wẹ ne I tie ura dẹ. A dẹ landlord a track wẹ. Ọ wẹ kun kpa mẹ wu kpe. Na mẹ na ya miẹn igho obọ ẹre. Ọmwa, igho ne ọ rhirhi rhie nu, u rhie, u do a khama, u gha fi eki yọ emwi ne egbe ma gbuẹ. Ọmwa, u gha miẹn okpia ẹvbo na khama mwẹ, a wa rrọọ. U ma na khama mwẹ, a wa fian wẹ iwe. Ọ fian wẹ okpia iwe. U do iwe pẹn vbene okhuo ni fian iwe. Ma tete like emwi khama mwẹ na. Uwẹ. Ẹhẹn, ẹ ye mwẹ wẹ owo ne u ya rrie igue. Ghẹ! Eni wẹ ne u rhie iwu khian o. A khian ya miẹn wẹ ma wẹ ne u lovbiẹ kẹ. Kẹdẹkẹdẹ ne u na lovbiẹ kẹ, u khama, u ma khama mwẹ. E malaria khan ke suẹn. Ke malaria kpa la typhoid. Ọ ke typhoid kpa la headache. E headache gha wọ rre, wọ tobọ hin gha fi eghun kha wẹ, I fi wẹ yo, I fi wẹ, a rẹrẹ kuẹ fua. Uhunmwu. Miẹn igho, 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 ru miẹn landlord gu mwẹ họn. Ẹyin vbe wa vbe gbe ẹvbo ni. Ọdafẹn ọgiọ. Fa ẹlo yọ kugbe avbe miẹn okpia vbe igho, ma nuẹn, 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 nuẹn miẹn okpia igho, ẹlo vbe kian. Wẹ ni tara. Dusogie. Iyo. Landlord a gu ẹre guan. U miẹn igho. Uwa, ẹre ya fe vbe agbọn na rre na, a miẹn ọmwa, a miẹn ẹre igho ya koko egbe ọmwa. Wọ tie mwẹ, uwa miẹn mwẹ. So, zẹgẹ te vbene uwa ta, ọ khama khẹ mwẹ nẹ vbe owa. It's okay, afianma rrọọ. But I know here dey in hurry, you know. You understand? Ọ guẹ ta. Ne ma sẹ evba ne I khian khama ruẹ emwi oghọghọ na. Ọni a họn. Okay, for like one week now, ọ emwi ne egbe mwẹ ya wa ru mẹ. So, as a woman, I ma need vbe ye hospital, I ke rẹn emwi ne ọ ru mwẹ. Iran mwa nọ. No, it can't be possible. Why? Why ma dey possible? Wetin iran ma mẹ? Why did I ma nuẹn? Ọ wọ la mwẹ bypass. Lani sẹ, ọ khama mwẹ wẹ, I i tie iran mwa nọ. Iran mwa nuẹn. I wẹ hiẹn ti possible. It can't be possible. Suddenly, wa ti mẹ ba, wa ti yin wẹ na mẹ mi. This is a good news. Good news for you. Babe, you can't be pregnant. You can't be pregnant for me. Why? You can't. E bypass ni wẹ, ọmọ mẹ le bypass yẹn. Na you pass my bypass o. Erha ọmọmọ ẹko a fi ghe egbe tẹn mwẹ. Ah, enu agha o na vbene a ya be the baby things. Ọ wẹ ghe egbe. Papa baby, sorry. Ẹ do jam nẹ o. U ma vbe mu mwẹ sọdẹ. Wa mudia vba nian. Wa mudia vba. Ọmọ mẹ, ọmọ mẹ, ọmọ mẹ. U ma vbe mu mwẹ sọdẹ, baby. Baby, na khui wahala na. Huh? U vbe na miẹn gu ma rẹn wẹ. Oh, e bypass ne uwa la, wa gbe vberriọ ni. Ah, shit. Ọ wa ma, I ye de ma fian ma, I check orhiọn ye ye, wa vbe yo, wa vbe rre, owẹ rẹ ghi gu mwẹ nẹ. Your baby is here. Can't wait to have my baby. Sai, vbọ sunu, wẹ wa rre ese fo wẹ wa biẹn. Because ọ mwẹ nene emwi ye, wẹ a rre vbe dana mẹ vbe ne swag ya rrọọ ẹre na. Saji, vbọ sunu? Bazẹ, ẹ ne uwẹ ye mẹ ye, egbe wa wọn nẹ. Eke ni gha khama ruẹ ni, ọ wu yan mwa. Ọ wẹ? Ọ wu yan mwa. Congratulations. Esigwo, esigwo, esigwo. Eke ni ọkọ na wọn ni mọ ni ako ni. Wẹ? Ẹ mọ ni ako ni. Ọmọ ni ọgọ mi. Bẹghe, de lo mẹ tama uwẹ wẹ protect egbe uwẹ. U ma protect egbe uwẹ. Wẹ yo ne direct na, ọ ghi yan mwa ne wẹ wọ yan mọ. My brother, wẹ na khian gha tie ọmọ na, ọ na mu rre. Ẹ mọ yan mọ ni. A i yan. Ẹ mọ yan. Ẹ mọ yan. What's the name wẹ? Ẹ mọ yan mọ. Okay, but u na wẹ wọ yan, to prove to her, you have to go for test. Yeah, that's true. Ẹmwata ọmwata na, imẹ te wa mu ẹwaẹn for her. Ẹo, wẹ na vbe ya. Ya wa yo. Vbene uwa ta ya wa yo hospital. Better. Yo ne wa yo kpe na mu ne gẹ ọnrẹn ghẹ mu yan ko ni. Irẹn te okpia ya wa mu egbe wa mu ẹko gie. Igbava ne uwẹ ye, uwẹ sẹ. La, ọ sẹ ya, mu ẹko. I understand. Emwi ne ọ rhie rriọ ọmwa, a rẹn ghe ne ọ ya rre tie mwẹ. La, ọ sẹ ya. Hey, no problem, Russia. Just go for test. Ọna tell me that thing. Have evidence. If I keep it, man. You're my friend. What are we friends for? Hello. Pardon. Hey. Kọ. Iyare, wa rrie? Yes, sir. I rrie ẹki. Ẹki. Wa ya dee? I ya dee emwi evbare ye owa. Oh, emwi evbare. Mẹ te mẹ vbe dee emwi kẹkẹ ni, vbọzẹ ọba na khama mwẹ u rrie ẹki? Mẹ wa dee emwi, dee emwi ya dee. Anyway, ọtuẹn vbo? Ọ ladian ban. Osakue ladian. Ọtẹn uwẹ ma gu uwẹ guan. Aho, ma gu mwẹ guan. Uwẹ ya rre kẹdẹrriọ a dee, ẹ ya khama ọtẹn vbene mẹ yo, mẹ, I gua gu okhuo guan. Ẹhẹn, afianma okhuo fian mwẹ, mẹ wa guan gbaegbae. Vbene uwa ghẹ ko na, open-minded person ẹre khin. Ẹhẹn, so, I na tama ọtẹn na wẹẹ, I ru ẹmwẹ mwẹ. From the day ne I ya sight my two naked eyes, da emwi ne Osanobua yi vbene uwẹ ye na, I was confused. I ma miẹn ivbi ru, I na wa admire ruẹ. So, I na tama ọtẹn na wẹẹ, ah, wẹ mwẹ ọtẹn na mẹ, I na wẹẹ okay. Kẹdẹrriọ a dee, ọ ma khama ruẹn. Ọ ma khama ruẹn rhọkpa. Oh. Ọ ma, sisi vbe ta vberriọ ni, Delay is dangerous. Ọ ma khama ruẹn, Osakue. Ọ ma khama ruẹn, so, ọ ma na, sisi vbe ta vberriọ dee, wa la ẹre wa, emwi gue wẹ sha. What are you saying? Wa ya gba ghẹ. Igho a ya miẹn kia o. Igho, okpẹ ya mu okhuo. Igho, ya. Emwi ya gue mwẹ. Ọ gha ghi igho, I mọ ẹn, ẹ mọ yan wa na. Ọ ma, I kue yọ. The landlord of this house. I kue yọ. U kue yọ. Then we wa kue yọ ni wa kẹkire. Igho ghẹ ni. I will settle you for that. Ọ ma, iran call mwẹ ban wẹ iye mwẹ egbe ma rran. Ah, very sorry. Ilo sẹ Osakue na ladian ban, ọ ya gualọ igho iran send ke. Igho ya wẹ wa rere? 10,000. 10,000. Vbọzẹ u ma na khama, Osakue rrie? Iran ya gualọ nene igho na. Oh. Very sorry. And irẹn ma rre nian. No, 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 no. Ọ ma khuẹn vberriọ, a rhie obọ lele nian. Ẹ i gho na ya dukhunmwu nọ. A do vbe need evbare. Iran na wẹ, anyway. Yeah, be serious. Wa, Ẹ igho uwa ya send ẹre US. Iran na ya send ẹre. Wẹ sẹ. Wa. Wẹ sẹ. Wa ghi nẹ, wa kẹkẹ ma ya. Iyọ ọghe uwẹ ne ọ rrọọ mẹ, iyọ ọghe uwẹ. Ma. Wẹ sẹ. Ọmọ. Wẹ a vbe nẹ ẹbo sẹ ban. Mẹ ọ logho. Money boku. Yọrẹ. Sako, unu ne u gie mwẹ, I yo nẹ o. Ọ khin na? E landlord suẹn gu mwẹ guan. Ẹhẹn, wẹ I khama. I gha rrie ẹki vbe ẹdẹ ọ na tie mwẹ. Ọ wẹ do ma gu mwẹ guan. Wẹ I khama. I khama ẹre wẹ I kue yọ. Ẹhẹn, ba wẹ guan ọmwa na agbọn. I khama ẹre wẹ I kue yọ. I na do khama, I na wẹ egbe ma rran iye mwẹ. Ọ na rhie 10,000, ọ na rhie mẹ. Ọ na wẹ gbe rhie 7000, ọ na wẹ gbe rhie ba ẹre, ọ na wẹ ne I ya send ẹre. Iye landlord o, ma vbe police ne ọ rre ta, iran wian fian o. E bribe gbe vbe agbọn. Nene igho igho na. Ọ ghi igho ne ọ kpa sẹ ọwuẹ, ọ rre owa. Baba, ọ kẹkun lele iyu ẹ, ẹkun ne ọ ya biẹ wẹ ne u ma na lele egbe, a gua biẹ iyu a. Vbe ghi igho, de ne te ka mẹ kan wẹ, ẹ ti mẹ mu wẹ a dẹ do mẹ de wẹ ya fu igho. Ọ na de gbuẹ, gbuẹ kan. 17,000 yi nọ vbe rẹ, 10,000, 17. Iye mẹ, ọ rhie mẹ. Cynthia. Yes. Akhuẹ, mu egbe ne I mu ruẹ hospital ma ya ru test. No problem. Afianma i rrọọ ni. Ọ ma, sorry, mu wẹ sẹ owa ni. Ma gbe ya, calm down. Iye, iye, iye. E Nigeria lọghọ, erriọ ebiẹ rọrọ ya rhiẹnrhiẹn. Ọ sẹ nana mi gho be youth. Mister Festus, wa wan ni khama ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ ye ọkpa gu ẹvbo uwa, ma mwẹ carton vbe uwa. Ida, ida, a wan yan oja, mẹ wan yan oja. But ivbe sunu na, ayọn na a ya gbe ruẹ ẹvbo na ne ma ye na. Ida. Wẹ ne ọ rhie ọkpa guẹ, ọ gu mwẹ vbe owa. De ne ọ gu ruẹ vbe owa. Ne ọtẹn mwẹ ya ki guere, mẹ ya soft. Dọtọ ne ọ ki guere. Ye, Osakue, ọmwa dan. Ọmwa dan, ọmwa dan, ẹ u gele wa khin. Deghẹ uwẹ ọmwa dan, Osakue, ekhọe ruẹ sa zẹ. Ọnii du uwa zẹ o. Vbe ayọn ni wẹ ne I rhie nuẹn kẹkan na wa. Vbe ayọn ni wẹ ne u rhie mẹ. Osakue, uwẹ rhie ọtẹn uwẹ ki guere emwa. E landlord ke suẹn wo ke, wa ghọ mwẹ emwi ọkpa, ẹ mu ka tie wẹ, mẹ na yin wẹ wẹ, vbene ọtẹn uwẹ na ye, I mwẹ nọ, I mwẹ, mẹ mwẹ ya khian na, I mwẹ ya dee. Ne u gu mwẹ ko a mu la ẹre. A? Wẹ kue yọ a? Wẹ zẹ yi nẹ, mẹ suẹn bẹghe eni eso nẹ, I bẹghe eni eso nẹ nẹ wẹ, wẹ ne u wẹ deed of transfer ne landlord, egbe ọtuẹn ni. Wẹ ne u launch ọre yọ ekẹ. You don't understand? Ọtẹn mwẹ ne imẹ rre ki guere ni, Alagbodọ ma ni. Emẹ wa ta sẹ vberriọ na wẹ, ọmwa ne obọ ma sẹ ọre na rhie obọ yọ, I fian obọ ẹre ni fua. Obọ a ka te kpọ egbe, ọ la wẹ egbe vbe a biẹ fua. Wẹ mẹ okpia nẹ lu igho, gbẹn sẹ ọ miẹn okhuo ka bọ lo. Ẹ vbe gbo ẹ, wẹ wẹ emwi na ne u ka dee na, Ẹdo ka ọnii kọ ba te mata na ma, de u ye yere ma, vbe ẹdẹ ne ọ wa rhie ẹre ọrẹdẹ gbe. Ẹvbo na kọ ba ta na wẹ ọtẹn mwẹ nene, mẹ egbe ọtẹn mwẹ nene wẹ, ọmwa kọnọ i rhie obọ yọ egbe ọtẹn mwẹ ne kherhe na, ne I gbe ua. Ọmọ, since wẹ ru wẹ launch ẹre ye obọ landlord, mẹ a vbe vbene uwa gbe landlord wa nian. Ọnii vbe ne uwẹ ta ni wo ku landlord, mẹ ma họn, mẹ ma dian vbe landlord, mẹ ma ni dian vbe guan, ọ ma vbe kan mwẹ. Mister Festus. Ipiẹ wa kpọ vbe owa ne iran rhie ọkpa gbe. My brother, wan yan oja. Wa ọnii uwu iyobọ mẹ, de ekhọe ruẹ ma wegbe do uwa zẹ. U connect ọtuẹn ni mẹ. God forbid. Devil need that. Anybody ne ọ rhie obọ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ni, ẹmwẹ na ta ẹre. I gie ẹre emwi. Ẹhẹn, e government vbe rẹn, inu da ọkagbọ ma ẹkpẹtin vbe rriẹ. Ẹhẹn, ewa la vbe rrọọ nian. Ma gbe wa vbe ẹdẹ a, ọkagbọ ye obọ ẹmọ kpare. Ọmwa osisi uwẹ ne ọ rhie ẹre rriọ atita, ne uwẹ rhie bu khian atita. Wẹ na rẹn vbene ima wẹ tota ke egbe na gbẹn, so a yọn ni, ọ gbe mu ẹre unu. Festus. Vbene a ma mwẹ emwi tanta wẹ. Festus. Wẹ a yo mu imẹ isi ku ẹbo gie yu ayọn. Festus, ọmwa. Igbuẹ fua. Festus, ọmwa mwẹ emwi ne ọ ya ọkọ wẹ iran fe vbe akhuẹ. Ọ bẹ ovbi oguo vbene u ye te ọ gban egbe nẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ni rhie ke iwere ni. E business mwẹ ne irẹn ghi ya fe vbe akhuẹ. Ovbi oguo ọ khin. So, ya sua ye ogun. Ọma wẹ vbe a lẹ mẹ o. Wa mu evba ye otọ, I na le evba gberra ẹkan. U na rre evba wa deghẹ ye. Ne ọtẹn mwẹ ya rre na, mẹ i mobọ i le evba vbe passage. Uko ne landlord ọtẹn mwẹ na i le evba, vbe I ya fi werriẹ na. Evba lẹrọ, ọ le evba gbe sẹ yua. Wa rhuan egbe o. Ẹmwẹ ọtuẹn ni, ẹzọ ọkpa ne ọ si ne ima ẹwẹ vbe owa na. My brother, ugbe mi rọkpa nu ẹwẹ. Hey, forget that thing. I tile. Forget that thing. Na me you dey tile, na your sister. You wan tell me I wan give my sister to? You wan tell me I wan give my sister? Ẹ rhie ne landlord nian. Na your money. Ọ miẹn ra, ọ miẹn pension. Igho wa, ẹ ra vbe ye vbe a train ya. Na te ọ khin erhan, pension, a miẹn ogo na khọn kha, you get farm. Landlord ẹ te khin erhan. Ọ miẹn pension owa na, landlord ọ suffer bọ ẹghẹ ne ọ na rre police. Ọ wu, ma winna dia ma tu a retire. Ugbẹghe, ọdafẹn ne ọ rre uwu ovbi ogue. A ye rre tiva kha. Abeg go. Erhan ne landlord fa, ọ ma ni igho ne ọ rre uwu ya, ẹ nọ follow iba ọgbọnọgba do, ma nọ rọ. Ọ nọ yọ ọmọ ne landlord wa nẹ ẹgbẹdẹ na. Ọ nọ khin erhan wa yọ ọmọ ne wa mẹ gue. Yọ ọmọ ne obẹ wẹ vbene uwẹ ye na, you come dey expect say wanted you wa miẹn vbọ. Fa, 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 fa o. Uwẹ wa vbe jọ ẹre na tẹn mwẹ. Uwẹ aro ne imẹ khian rẹ, uwẹ ne wa mẹ tia. Ghe emwa ne Osanobua wa ji, ghe emwi ne uwa jọ. Ọ na vbe a mwẹ erhu. Ah, no. You are a different creature. Osanobua wa ye ọlughan ne ima ne emwa na agbọn. Wa bẹghe ima na ye na ghe animal. Wẹ na wa ye egbe ne miẹn ọghọ. Couple with your dress. Oh, Father. Anyway, good or bad. This is 20,000. Yes. You know what? No, no. So, na, I wa rhie ọna nọ. Ekene yo khian vbiẹ o. No two ways about that. Epa, wẹ ghẹ monthly flow rẹ, ẹ nọ wa so. Eh? Igho, monthly flow ni ha. Monthly wetin? Monthly flow rẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. Hey! Ẹ nọ suẹn. Vbene a ya khuẹn emwi na? Igho ne uwẹ rhie mẹ, ne imẹ a ya de, ne a ya. Osanobua, vbene a ya khuẹn emwi na? Rhunmwuda mẹ khian. Rhunmwuda mẹ khian, Osanobua. Ọ i vbe kan Osanobua kan emwi na tae. Why be say, ẹghẹ kẹghẹ ne I ya gualọ egbe emwi na, okhuo a rre period? Ọ ma, ọ fo nẹ. U gha wẹ ya wa rhie mẹ kpẹgbe. Don't tell me that. You know, for now, Ghẹ ikpẹdẹ sẹn, kẹ na wa kẹ. Kẹ ma fi ikpẹdẹ sẹn, Ọ wa rhie ikpẹdẹ sẹn. Eni go ni, get me buy, I for not give you this money now, to God and man. I rhie nuẹn. Ya ka da eni, ọ fo nẹ ke rhie igho na nuẹn. Ẹ wọrẹ, ọ fo nẹ, u gha wẹ mẹ wa rhie mẹ kpẹgbe. Abeg, don't tell me that. You go and give me. Wẹ wa tama mẹ? E landlord rre 20,000. 20,000? Iye mẹ. What? Rre 20,000 mẹ vbe ẹdẹrriọ nọ. Ọ i rhie mẹ na, wẹ wẹ, ne I la rre ne ima rrie uwu owa. Eh? U na lele? I ma lele o. Wẹ khama? Na khama wẹ I rre monthly flow mwẹ. Ẹhẹn. Emwi na wa gbe ọzuọ ni khin. Okhuo a khama ọzuọ wẹ irẹn mobọ mwẹ. Ọba gele kue yọ. Ọ wẹ ẹo, uwẹ ne ọ do ghẹ ẹghẹ ne ọ lẹ. Ufian aro nẹ kherriọ. Emwi hia ye nene igho, nene igho igho. I ya rrie ẹki na, ne I ya dẹlẹ emwi ne u need vbe owa. Emwi ne uwẹ need, emwi ne imẹ need. Emwi ne a need na, emwi ne ima vbe wẹ need. Wẹ emwi ne imẹ need. Wẹ na emwi. Ya rhie igho mẹ gbẹdọgbe. I ya dẹlẹ emwi. U na yi mẹ igho ne, ẹhẹn, igho ne debtor mwẹ, ẹhẹn, igho ne ọmwa ne ọ mwẹ ma wu osa, u na ya dẹlẹ emwi. Mẹ gi uwẹ kia. I dẹlẹ emwi ne a need na. Wa dẹ na. I, okhuo ne imẹ ya rrie ẹki gue rre. Ekhu wẹ wa gbegbe sẹ mwẹ nẹ wẹ, igho i la mwẹ obọ, wẹ mẹ ọ yan mẹ bẹghe. Uwa de urria rre ẹko ya lu ẹe. Ẹhẹn. Ẹ vbe ya return wẹ a rrie igue. Ya return wẹ a rrie igue, ne I rhie okhuo vbe kodo. Ne I do ya miẹn landlord vbe my co-tenant ghe Festus. Wẹ khama mwẹ. Ẹhẹn, ufian ogbe. Emwi ne ọ si ẹre ne Catholic ne kue ne Reverend Father kpẹgbe vbe church ọkpa ẹre na hẹn na. Iran fian gbe otọ, e bribe do do a la rre. Ẹ wẹ na, e bribe wẹ na. 20,000 ọ wa lu ya. U ma ghe emwi ghan vbe, I ya dẹlẹ emwi ne a need. Dobọ ẹra. Wẹ tama mwẹ wẹ landlord rhie igho nuẹn. Wa ya mu giẹ, wa mu giẹ, mu giẹ, mu giẹ dẹ vbọ. A sa nuẹn nian, u lu nene igho. Wa mu giẹ, mu giẹ dẹ vbọ, mu giẹ dẹ vbọ. Ne uwa ghẹ do ma gbe odegbe nọfua. Ọkpọnọ, iyọkhọ nọfua, kpẹkpẹ nọfua, ọ gba, lekhuwu nọfua te ọ gba. Ayọn ne uwa dẹ vbe afọfua, wẹ. Ẹdẹ vbe egbe uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ na, ẹ i danmwẹ. Igho aso vbe ima na de ne u na lu ẹre, u na lu ẹre. Wẹ Osa ne iyuẹ mwẹ vbe igue kede vbe adẹdo. Uhunmwu ọ ya hae. Baba, fiẹkun lele uwa agbọn. A rhie igho ne ọ rhie wẹ wa. Ẹ bẹghe, wa lu igho. Uhunmwu ọvbe igho. Ọ na rhie vbe adẹdo wẹ wa. Fiẹkun lele uwa. Emwi dan wa. Osakue. Osakue. Vbene a khuẹn nẹ. Wẹ gu ọtuẹn ne okhuo guan. Wẹ gu ọtuẹn ne okhuo guan. Ne a na miẹn wẹ ẹghẹ ya kẹ ẹghẹ kẹ ẹghẹ ne I ya rhie igho ne ọtuẹn ne okhuo, ọ ya rre period. Ya rhie igho ne ọ wẹ mu obọ mwẹ. Ọghọ ni wẹ, iran wa ye vbe two times a month, ẹ ya miẹn period. Ofẹn nọ. Awa mwẹ patient ni, ere na wa mwẹ patient lele iye mwẹ. Ofẹn nọ, nọ na miẹn period gbava vbe ukia. Wa nọ. Eh? Ne u tama ẹn o. Vbene ọ ye na, eh? Ewe, vbene job mwẹ. Egama hin. I ka wa wẹ egama, I ka lu egama dee. And secondly, I na wẹ policeman. Ma detect emwi ya fẹfẹfẹ ne a ma bẹghe. Ma cover everything that was hidden. Don't say that. A rhuan. Rhuan wa ya job mẹ na. Tama ọtuẹn, ya cut a chain, ẹ like me o. Ẹ o, ẹ cut a chain. Wẹ mwẹ. Ẹ cut a chain. Ẹ ka ma wẹ ne ọ maintain. Iye vbe ẹ cut a chain. Inspector kpa nọ ka rre gbe uwu ra mwẹ, vbe ọ cut a chain. Iye kẹdẹ ọlọ na da yi. Ẹ ni mẹ ta na, ya gbo. Ẹ fi eje, I no dey craze. I no dey craze. I no wan craze. If I craze for am, una go, you and your sister go run o. Tama wẹ ne ọ maintain o. I wa zigo, zigo, zigo. Am I a fool? Am I idiot? No, retired officer. Nonsense. Retired inspector. Retired inspector abo. Ya kpe nọ te ye ke o ya miẹn igho kherhe ma mu wa vbe ọvbe. Ọ na finally mo. Eghan ne na gie ọmwa ya ro, a miẹn ugbọ. Ye mi. Ya khama ọtẹn mwẹ ne ọ miẹn igho ne ima ya mu wa vbe ọvbe. Ọni ọ wa opportunity ma ye wa. Vbọ emwa na, retired police officer. Ọ mo. Owiẹn na sẹfẹ, owa na gua. Baba Zẹ. Afa. Ade, o ya ye na. My brother, I need it. O de no go me. Ya wẹ test nẹ. Wẹ test nẹ. Wẹ test. Result ẹ ye. Ya ni a de next week, we go hear result. Eja. Foul play nọ na. Wa de next week. Ẹ de na wẹ test. Ẹ de na mẹ result. Vbe wọ mwẹ o. E doctor ọ test nẹ, ọ la wẹ lab, ọ ladian. Doctor wa, ọ wa take the result in my hand. As a boy, ma give next week. Ma do the result. Ọ na ladian next week, ọ na ladian next month. Iran ghẹ ko ni ẹ mu yan. Ọ nọkpa mẹ wa ẹ mu wẹ. My brother, ke result ladian mẹ. Ẹ mu yan mẹ ni, u ya te rrie. Ya te ya de mi. Wẹ mu wẹ so dẹ. The funniest thing, ẹ na wa ọra rẹ. That makes me a man. I must to. Sagbẹkọ. Baby, ma si winna vbe na? Ẹ o, leave mwẹ suẹn nẹ vbe na. Oh, your leave. Sawasi. Koyo. No be ya me ya ewe. Abi, egbe avbe ye. No, sir, just the baby. Baby o, te do nọ wẹ igho. Ne erha ẹre rhọkpa igho wa, wẹ ne I te gha ya rhie ẹki ne a dẹlẹ ne erha ẹre. And I also need car key, make I na pick Pretty from school. Ẹ o, de ne na suẹn? De ne na suẹn? Eh? Ne I wẹ ne ọ wẹ irẹn wẹ. Ọmọ ne ọ sunu, emwi iran fẹfẹ ne uwa wa list ya rre. So ne iran dọlọ vbe ke gha kẹkẹ dee, ne ke na mu Clinton to school. Really? Yeah. Okay, I will do just that. Okay, send me that phone. I'm coming now. Love you too. Oh. Enu wẹ gbọkana, ma gba enu wẹ gbọkana. But wẹ na kpọn enu nọ. Ọni ya dia. Ya iwe ni kama wẹ na, na ẹ ma. Wa ya khama iran ọvbokhan wẹ khin, wa ya mẹ ya miẹn igho. Ẹ ma, I wẹ ne I khama wẹ, I wẹ ne I khama wẹ, ẹ ma. Wẹ, ne I ya khama iran wẹ ọvbokhan wẹ. U ma na khama, ya tobọ mwẹ ya khama landlord, ya tobọ mwẹ ya khama. U dan wẹ. U dan wẹ. Rhunmwuda ẹdẹ mẹ ni wẹ kpa iwe rre. Iwe ma, u na dan wẹ ya khama landlord wẹ. Erriọ, ọvbokhan wẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi ya fẹ rọ sura. U kere owa rẹ, irẹn mẹ landlord ya rẹ. Na miẹn wẹ, ma wẹ na do cross five and six na. Rhunmwuda wẹ, ẹko a miẹn igho. Ide ni nọ vbe ọta. Ya i wẹ ma moto tọ nẹ landlord. La, I te yọ vbe wa khama ẹre di ma moto tọ nẹ. U mu nẹ ya? I ma mu nẹ, vbọ I na mu nẹ? Vbọ I na mu nẹ? Ya tobọ mwẹ ya khama ẹre, ya tobọ mwẹ ya khama ẹre. U na, eno ya wẹ ya moto tọ nẹ landlord, ọ na yin ẹn ne ye. U wẹ tu ya gbe odegbe nọ fua, ọkpọrhu nọ fua, elekuku nọ fua. Wẹ nọ ya miẹn igho ibo. Ọ ka wẹ ya. Ọ gha ma nọ vbe rre nọ vbe a ma. Avbe landlord, avbe diọnmwa. Gangan. Ee, gangan. Gangan. Ẹni ya ta wẹ, wa ta lọ wẹ, wa khama iran. De Festus kpa hẹ emwi ne ọ sunu emwa na ba wa na. Ẹ na ta kere na. Osanobua wẹ sẹ igho ma họn. Wa. Mẹ ọ nọ vbe ọ ma wẹ, u ma ye gbese, I lele ya khama baba na. Ani, ya khama. Wa wa khama, wẹ, ẹdẹrọ, marriage na ọ kha wẹ nẹ, u ke ba wa ya mu ogbe landlord. Ẹ nọ yọ wẹ ya khama iran, e landlord na do wẹ, kana, wẹ ẹdẹrọ ma wẹ a ma wa na. Wa, e landlord, ẹ, ọ ma kan, retire, police officer nọ. A ya za kọn, e landlord a wa họn, igho kherhe nọ, eni ma kẹghe ni a dee. Ha! U hẹ a hai. Wa. Do ghe o. Gunu ẹdẹ egbe ne ọ wọ wẹ. Dia, iran lovbiẹ kpia. Ẹ, igho kan nu yọ ẹre. Ka miẹn wẹ, a, iwẹ, mẹ nọ isi egbe ne okpia ye obọ ya wọ wẹ, izabọ vbe ya fẹ. Ẹdẹ rẹ landlord ye obọ ya silo ogbe wọn. Mẹ guia. Mẹ gha wa rre wọn. So far, so far, imoto tọ rọ nian. Wa. Kan wo wa. Wa de fi. Vbọ rrie odọ yi? Uwẹ vbe mia. Uwa de do ya wẹ koko. Wa, wa. Mẹ, wẹ te ka vbe rhie imọ rẹ ọsẹ. Ọ te uwẹ ne ọ nọ ko nọ jọ, mẹ wẹ wẹ ko ta. Wa, wa, wa. Hey! Osakue. Igho Osakue na wẹ egbe o. Ẹmwẹ ọba rre dunu. Osakue wa fian osẹ vberriọ. Osakue na ọmwa ẹre kan o. Pa Festus. Osakue. Ọmọ o. Yo. Mẹ wa, ma wa tẹmwẹ wa la wa dọ, mẹ na te a check room, wa yi mẹ ya do ya li ba ladian. Ẹ, wa vbe ọtuẹn ne ọvbokhan. Wa vbe ọtuẹn ne ọvbokhan na guan baba. Ẹ? Ẹ o, vbene mẹ a gberra wẹ vbe ọtuẹn ne ọvbokhan wa guan ban. Ẹ mẹ ya te gualọ landlord ya rrie owa, imẹ mẹ a tama ẹn. Mẹ ni họn vbe kevbe odẹ vba ni do sẹ emwa. Vbe ọghọ ni vbọ, ọtuẹn ne ọvbokhan wẹ ta ni. Erriọ ya wa vbe ta vbe ima ọdọ ma ke a die do. Rhunmwuda vbene ima vbe Alagbodọ, ima dia sẹ egbe. Ẹ o, iwẹ mu egbe rẹ ọ vbe ya wẹ mwẹ mwẹ. Ma vbe ku gbe. Ẹ i gha nọ, vbene I ye. Sakue. Osakue. Pa Festus. Ẹrriẹ pa yin. Osakue. Ba na miẹn wa mu uwa nẹ vbe o. Wa ro ne uwa gọ ẹre. Ke Sakue, vbe imẹ wa dee, iyoko wa mẹ la ladian. Mẹ wa si uhunmwu ladian, mẹ na wa vbe khama ruẹ wẹ, wa tama ima ya wẹ, ọtuẹn rẹn khin, wa tama ima ya wẹ, mẹ na wa ko, uhẹn mwẹ na siẹn nẹ. Emwi ne ọ ma gi mẹ i họn, imẹ ma i miẹn ototọ ẹre, wẹ vbe ọ khian rhie avbe vberriọ ọmwa ni kẹre, ẹmwẹ na ye ẹko, ye gọgọ na lẹ, mẹ na danmwehọ o. Mẹ i ke do ladian, mẹ wẹ ne imẹ wa hẹn ototọ ẹre ne ọ rrọọ wẹ, irẹn ọtuẹn, irẹn ọtuẹn, ọvbokhan rẹn khin, wa yin rre igho, wa yin miẹn mwẹ igho. Mẹ họn ni ne mẹ na i gberra. Pa Festus. Rhie pa yin, wẹ owẹ, ma sẹ na tie epa. Epa. Ẹ o. Pa Festus. Ẹ vbene uwẹ họn ni, ẹ vbene uwẹ ya họn ni, ẹ rriọ gha ye. Ọtẹn mwẹ ni kherhe ne Alagbodọ ma nọ. Ke otọ a dee, mwẹ ya wa tie wẹ ma vbe sikẹ gbegbe. Eso a tie ọvbokhan mwẹ, ma vbe khuẹn niẹn. Ọ ghi ne uwẹ ta ni. Wa mọ okhuo na, mẹ vbe miẹn ta ẹre nọ. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ehi mẹ vbe eva na. Ọkpa vbọ. A vbe ke ma rhie ẹki kpo ba yi, ẹki ọkpagha. A tẹmwẹ vbe odẹ ọkpa vbọ tọ muẹn. Ah, dọma rre egbe. A ma wẹ ke ma sẹ emwa. Vbe wa rẹn wẹ, emwi ne ọ rre evba ma gberra, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Landlord ne ọ ghi rre, ne I tama ẹn. Di na I miẹn wẹ ima mẹ te tama ẹn banbanna nian. Ya kpa rrie eke ne rrie, I kere ọ na vbiẹ nẹ. Ovbi ẹvbo akhuẹ I tama landlord wẹ ghe ne ọ sunu. Professor, la wo wo la, emwi ya fẹ ne ọ ma rhirhi miẹn, ẹ a ta. I kue o. Wẹ wo amwẹ bun vbe ẹvbo na, odughu ghan da dọghe ya ẹko gualọ evba ne ọ re. La wo wo. De wu irẹn ọghọ ọvbokhan mwẹ nọ, emwi ya fẹ wa tama landlord. Ya tama o, I kue o. Wa tama landlord wẹ vbe nọ ku mẹ wa ria. Ọgua na. Ọ bu uwa ma do vbiẹ rre ẹse. Professor, la wo wo. Emwi ya fẹ na, ọ miẹn ọmwa ta. Emwi ya fẹ na, ọ miẹn ọmwa ta. Rhie abe ne ọ gbe Osanobua ẹsin nọ. Erriọ vbe ye vbe ota Osanobua, the book of Professor chapter 6 verse 12. Vbe kha sẹrriọ wẹ, ọmwa ne ọ wẹ ne a na ẹre, wẹ ne ẹ ru emwi ọna. Those who see must reveal the secret of the law. Book of Professors. I kue o, I kue o, I wa ta o. I wi kue tita. Igho. Ẹghẹ mẹ na vbe miẹn wẹ vbe ọghe ọtuẹn ne ọvbokhan wẹ ne I rhie igho nuẹn. Ẹ jẹ gbẹtẹ mwẹ ni. Ẹ jẹ gbẹtẹ mwẹ ni. Wa rhie emwa na gbẹn ne ku wa gu egbe. A, emwi wa mi wa kue. Wa rhie emwa na gbẹn ne ku wa gu egbe. A, emwi wa mi wa kue. Wa kẹ odọ, wa esu. Emwa na gbẹn esu. Esu tota ghẹ. Ma vbe uwẹ rọ nian. Esu eva tota, esu eva. Esu eva tota. Osa kue mẹ hin mẹ esu. Wọ esu. Ọ ma rẹn ne ọ khin kherriọ. Esu. Ẹvbo ọtuẹn rre ma vbe uwẹ wa da rhie ẹki guere ghẹ ọtuẹn ne ọvbokhan. Ne ima ma na ghe ọvbokhan nọ, wẹ na wẹ ọtuẹn nọ. Imẹ tie uwẹ mwa. Vbene I miẹn ruẹ sẹ, vbe Ẹdo ka ne ọ wa rre avbe ikpo ikpẹdẹ eva vba, vbene I miẹn ruẹ sẹ, u ma kue. I na wẹ egbe vbe yin ruẹ, u ma kue. Ọ sẹ igba ehan, igba iyan, mẹ yin emwi uwẹ. Mẹ ne nọ wan na fi iguẹ otọ yin ọvbo na wo kue. Ẹ, wọ esu nian. No, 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 no. Ukpa wẹ yin mẹ na wọ esu vberriọ. No, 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 vbene uwẹ na ọvbokhan mwẹ nọ na. Vbe hẹ te ya kue nuẹ. Ọtẹn mwẹ, wa mọ vbe orhiọn wẹ landlord. Ẹhẹn, landlord a wẹ nọ. Ẹ nọ sunu, ẹ nọ sunu. Landlord, ọ rriọ wan. Tama, tama, tama. Nna mẹ wẹ, a yi wa ne ma na gbọ mi wa kue. Eku wa wẹ gbegbe. Wa wẹ gbegbe. Igualọ wa. Ẹhẹn, ya kpa wa ghe rre kpa agbọn na rre nua. Mi tẹ mẹ nọ rọ o. De mẹ tẹ mẹ nọ rọ. Ẹhẹn, I lo vbe ọkhan ke landlord. Ẹ landlord to no lo vbe ọkhan ọvbokhan mwẹ. Ẹ, ọvbokhan mwẹ nọ, ọvbokhan mwẹ nọ. Ẹ nọ sunu, ẹ nọ sunu. Ọ, mẹ wẹ vbe rhọkpa sunu. Ẹ landlord ma na fian nọ. Ọ, mẹ rhie ebẹbọ guẹ. Guẹ na rhie rre. De ọvbokhan i mu o. I go bring juju leaf for you, ebẹbọ. Tọ wẹ wa tọ landlord nọ fu. Okeke ne uwẹ wẹ siẹn nẹ nọ rẹn mwẹ na. Wa ya siẹn nẹ ni, wa siẹn nẹ, u mwẹ ke bu a. Abẹdẹ go. La wo, la. E news ọghe mẹ. Tama landlord. Tama, tama. De vbe a fẹ wẹ nọ fian. Na emwi a wẹ mi nua. No understand you. Ẹ tama, ẹ tama. E landlord họn nẹ, wẹ wa mu. Ẹ, gie ọba gbọ wẹ ni kpa vuẹn rre, ikpa. Ikpa, iyo tẹmwẹ kpa wa rre. Dọ izigho, ẹhẹn. Ẹhẹn, iriọ ọkhan, iriọ ọkhan, iriọ. Sakue. Iriọ. Enọ fẹrẹ wẹ na eti. Ẹ, ọvbokhan mwẹ nọ, enọ sunu, enọ sunu. De vbe a fẹ wẹ nọ fian. Ọ fian ma miẹn vbe ya wẹ, mẹ mu kpa. Wa la rọ mi to bi. Wa na ghi gbe khu wa, wa la de wa. Gẹ, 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 vbene vbe ya fẹrẹ na. U mwẹ wan vbe egbe mwẹ, wa wẹ rhie aba ni dugbe ma tọn nu. Ya khama na, du ma na miẹn bu a rrie eke ne ọ na miẹn pension khama. Egbe kan nọ ya mẹ. See, no provoke me. No provoke me. I'll do you wonder. Now, if you provoke me, I'll do you wonder. De, if you can, na de, no kọ da dọghe, da dọghe. Gbe sage kua. Khama, wa na wẹ khama landlord. Khama landlord, landlord, ra mwẹ nua. I no understand you. Osakue. Tell her say na my wife. Anything wey wan may happen. Osakue. Hey! Udi. Wa bọ okhuo, wa bọ okhuo, wa wọ tuẹn nọ. Osanobua sẹ ọ ma mu ẹko, ma mu ẹko ma na, ẹghẹ ọtuẹn nọ vbe okhan nọ. Wa gu ebi, landlord nọ rre. Ọ ma mẹ tita mẹ na, rhunmwuda mẹ kpa owa rre ban. Okpia, ọ wa ladian do tie de na da ẹre, I wa na kẹ mẹ, woza. Wọ sẹ gbọ ni rre. Eh? Mẹ, doctor ni ọhọ zọ wa owẹ. No, you don't have to. Ọhọ ma nọ ma emwi nọ, ọhọ ma nọ ma emwi nọ. Ẹ na ke winna vba ni. A final result ni anything. Doctor wẹ tell you, that's the final say. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ, ghẹ ne I tama wẹ. Ẹdẹ ne uwẹ rhie imẹ a rrie ọghe quack doctor ni, rhunmwuda imẹ ne u tama ẹre eke. E result ma ladian. Ebe ma rhie mẹ ni ghe result ni, emwi ne ọ ladian vbọ. So, vbọ hin ya wẹ iran ma, iran ma. Ọ da mwẹ ne kpọlọ gbe. Ọ da mwẹ ne kpọlọ gbe. I wẹ test nu, I run test nu. I had the result after like 4, 5 days. Wẹ ọni quack doctor ni. Ghẹ ne I tama wẹ. Vbene a ma na ye hospital vbe na ya confirm. Wẹ de te iran ma de iran ma. Ọghe doctor wẹ ni, ọ vanish. Cynthia, let me tell you for the last time. Wan wan. I wẹ iran mwa. Wa dobọ wan wan, less than wan mọ, wo iran wan mẹ. I wẹ iran mwa. Ẹ mo yan ẹ. Iran mwa nuẹn. For no reason. Wẹ conclude, wẹ gia rrie ọvbe. Ẹ ọghe dọsẹ wẹ ne uwẹ rhie mẹ a rrie. I mwẹ ke ni rrie. Uwa mwẹ ke ni rrie. Iran ma nuẹn. Wan ma, ọ ti yọ ọmọ ya gbalọ mwẹ. Iran ma nuẹn. Ebe force nọ a. Ma yọ bẹ ko mwẹ vbe gun ya sọ vbe gbotọ. E force nọ a. I don't even understand you. E force vbe nọ a. Igbe iran ma. Are you not a big girl? To even start with. You not get one of the name one. Ni sẹ de gele gbana. Unu wa na, you know a big girl. Oh, ya kpan nọ, ma, Iya kpan nọ. My first child, iya kpan nọ. Your first child. Ẹ nọ ke we, ẹ nọ ke we abortion. Ẹ nọ ke we dín asi. Ẹ nọ ke we abortion. Ẹ sunu. But that will mean wẹ I'm just okay. I'm doing well. I mwẹ motor, emwi kherhe vbe gue mwẹ. Wa do khian uhunmwu yọ, mi ma mọ khovbe owa. A ru wẹ. Uwẹ kẹ lele mi ma mọ khovbe owa. Wo ke kue ni, mi mọ khovbe owa, ke kue ni mẹ. Sayi, Sayi. Ọghe ne uwẹ tama u mọ khovbe owa, u mọ khovbe owa o, u mọ khovbe owa. Ọni ma kan mwẹ. Ọni ma kan mwẹ. Wẹ accept responsibility wẹ. Ye mwẹ yo e. Ore ni ye na, egbe wa họ mwẹ. Ọtẹn mwẹ kpọlọ gbe. Ekhue de mu wẹ. Ikhuo ya fẹfẹ iran lerun ne iran gha, ne iran miẹn ọdẹ iran, ne iran gha first wife. Ne iran rhie ba iran. Wẹ na lerun to be a second, don't even know retire okpo, iran gele ya yin. Okhuo ne ọ zẹ lẹ yo lẹ rre. Ọ ghi ẹdẹ take ukpa nian, mẹ ghe ọmọ ne ọ rhie ẹko dọ ni ọkpa wa ru yẹn ẹko na nian. Wo to wa biẹ mwẹ, ekhue de mu wẹ. Emwi ne u rhirhi ta, I gie da mwẹ. Emwi ne u rhirhi ta, I gie da mwẹ, I gie gbe mwẹ gbe. Rhunmwuda wẹ ọ wa mwẹ vbe owa. Sayi ghẹ ne I tama wẹ. God forbid, wẹ. Vbene u ya solo mwẹ, vbene u ya solo mwẹ vbe a rre bed, erha ibiẹka na ya solo mwẹ. Sayi, ivie vbe khian biẹ nuẹn. Ivie vbe khian biẹ nuẹn. U ho ma ho, ivie vbe ne ọ rre ẹko mwẹ na. Wẹ khian biẹ na. Wẹ ọ yan mọ. U bẹghe nian. U te ẹmwata nẹ, wẹ iran solo wẹ vbe ẹko. Ne iran wẹ a do mwẹ mobọ mwẹ dẹ. Avbe experiment fẹfẹfẹ ne u ru ne ọ họn yu egbe, iran sọdọ wẹ wẹ ko, wẹ mọ sọdọ wẹ wẹ ko. Sayi. Ukpudo ghi rọ wẹ ko, isẹ ghi nọ fun ukpudo ghi rọ wẹ ko, ọ sọdọ wẹ ko, ọ tọ wẹ mẹ. Sayi, ọmọ rọ wẹ ko. Ọmọ rọ wẹ ko. Sayi, ọmọ rọ wẹ ko. Wẹ ọ yan ẹmọ na. Avbe experiment fẹfẹfẹ ne u ru ya fẹfẹfẹ, ọ ru wẹ ko. Ẹ gha tẹlẹ vbene ọ ya biẹlẹ, vbene ọ ya dẹlẹ vbe BTC. Ẹ gha tẹlẹ vbene ọ ya dẹlẹ vbe BTC. Rhunmwuda ọmọ eva, ọ rre ma. Ivie eva ya biẹlẹ. Ivie eva ya biẹlẹ. Ọmọ ne ọ vbe kha ne ọ rre owa ma mẹ. This is ya kpo a, uta lọ gre, gre. Avbe fi ya, ya, ya gre. Avbe ne. Ivie eva vbe. Ivie eva ya biẹlẹ. U, iwọ yan ẹmọ. Wọ yan ẹmọ Sayi. Wọ yan, u ho ma ho. Ayo Ajumọdia, ọ bu na ẹdẹ. Ẹ, Osayi, Osayi a ye gbe fialasẹ. Osayi a ye gbe ẹkun, ne I tama ruẹ Sayi, wa khian vberriọ, wa khian vberriọ ni, a ya rinmwian do a bu mwẹ dee. Ne I tama ruẹ Sayi, ẹ ne uwẹ do na, ọhọn ni mẹ biẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne dọktọ khama mwẹ wẹ, ẹ o wọ yan, Sayi, wọ yan ẹmọ ni. Rhunmwuda vbene iran ya solo mwẹ vbe ẹko na, I gia wẹ wẹ, ẹ yan lo. Ọ wẹ iran lo, ẹ ya solo mwẹ. Sayi, gie ọmọ na họ wẹ, gie ọmọ na họ wẹ, e dọktọ ni, a werriegbe a rrie ọvbe, a rrie ọvbe. Ọbaze, gu mwẹ ghọghọ. The nọ khin wọ, u da di moto a. Result ni ladian nẹ, ọ ghe gẹ ni na, ni nọ, na ya wẹ. Test ni ọ ladian nẹ. The nọ khin result. Doctor wẹ negative, wẹ nene gẹ ama ye ye. Ije. I ma ti ghọghọ. Saba wẹ se o. I ma ti ghọghọ. E responsibility ọghe ya te mu kọkọ ru ẹgbẹ. You can imagine. Kẹdẹ do ade ne to ma ke ade ni, e ma ya wẹ test ni. I ke ya result. I ma wa miẹn ovbi asẹ wa vbiẹ, ọ wa khama te mu mwẹ vbe owa. Vbene imẹ ya ru ẹe, vbene imẹ ya ru kpu, kpu ẹe, ọ wa khama te mu mwẹ vbe owa. Ne I ghẹ hẹn te ẹmwẹ ọkpa nọ i sọnnọ mwẹ. Ọ wẹ, result na, result irẹn. Iya. Irẹn ma yayi irẹn ọmwa, irẹn ghe gbe irẹn ọmwa ghẹ, okpẹnwu irẹn, ọ wa khua irẹn ti, ti okpẹnwu irẹn wa strong. I na wo ghe nọ na wẹ iran ọmwa o. Ah, ene doctor wo ọmwa, wẹ na ni lele iran hospital vbe. I na wi yo, na wi doctor na. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ irẹn vbe gbe irẹn yi, ẹwẹn wa, ẹwẹn, ọ khua irẹn. Na gbe otọ, ọkpẹ ne ọ sẹ ọkẹ, ọ kpe fian ẹre. Ọ sẹ ọna fian. But, ọ ghi miẹn ẹmwata vbọ. Egẹ na na kha wẹ irẹn wẹ irẹn ọmwa. Wa lele hospital vbe wẹ ne ọ si ẹe. Okhuo ẹre te tọ ọmwa ne ọ yan mọ. Understand? Ne a gele do miẹn wẹ, irẹn ọnrẹn vbene egbe ye. Wa lele yo. Ii, Osanobua. Mẹ te ghe bu wẹ, do bu wẹ da vbiẹ vbe. Eo, eo da vbiẹ, my brother. De te irẹn ọmwa. Oh, tai. But te khin mẹ na vbe a kha mẹ wẹ, e responsibility ọghẹ, ọ nọ mu gọ ye uwẹ egbe. But vbene uwẹ vbe ya lodọ vbe rre na vbe wẹ, ọ wẹ irẹn, wẹ irẹn ọmwa. My brother, hey, igho na ya wẹ test gbe ọmwa wa. Wa ye ya. Ya lele yo, gbe wa wu mwẹ tẹn, gbe wa wu mwẹ. A do miẹn wẹ ọmwa do, wa do biẹ ọmwa, wa mu ọmọ kẹ, wa mu ọmọ die owa. Yo bọ lele. Iya, na ma na khian ọmwa nọ. De ta ire 90 something years, a do wu vbe 92. A do gbe so, a do mu ọmọ rre. A wẹ ọmwa yan mu, a ye ti suẹn a. A sẹtin suẹn nian. Wa try, my brother. But all the same, congratulations. Ah, boy, ọ ba sẹ, mẹ wa tẹ, wa tẹ mẹ. I ka congratulate wẹ nene. Ẹ o, ne I gualọ mu, gualọ mu. Ne I gualọ mu. Wẹ wa bu mọ de, mẹ wa koko wẹ wa bu mọ de wa tie. Ẹ lọ de ba mẹ wẹ ne lele yo. Ẹ wa yo, wa yo, wa yo. Okay, no matter. My brother, go area no na wo. Yeah, go area no re. Lalọ, lalọ. Festus. Iran ni zẹ vbe wu kan ni fua wẹ tute ma go ma. Brother, de mẹ kene ye erriọ ọmwa kpa. Ọ do de na ma ye otọ. Ye de baba na a wa ye na. Ọ ni igho nuẹn nẹ. Te a sa nẹ, ne I do viọ. Te ọ ma do viọ, ọ ni igho nuẹn nẹ, ọ ni ye kan mwa. Te ọ kevbe rre ma vbe wiẹn lọkpọkpọ ọkpa rrie ototọ pọt. Ah, well, ma kẹkẹ, ma kẹkẹ. Landlord o. How far? I dey o. Ọmọ ne ọ sunu vbe owa na. Owa imẹ na? Yes. I ma mu ekpe boro uwa o. Iran mu ekpe unu ya gualọ. Owa imẹ na? Yes o. But based on the landlord ne u khin, zẹvbe emwa ne u khin ni mẹ, I no fit leave this matter like that. Emwẹ ne a wa tama wẹ na. Ivbi Osakue ni tenant wẹ. Osakue. Ọ ma dan nọ. No, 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 no. Ẹ o, Festus, ẹ ta vberriọ. Landlord. Wa, wẹ, dọ mẹ emwi ne ọ ru ẹ, wa tama mwẹ wẹ ghe emwi ne ọ ru. Ọghe wẹ kha mẹ wẹ Osakue ọ ma dan nọ. Eh? I will never take that from you. Emwi ne ọ ru mẹ, emwi ne ọ ru wẹ. Ọ ma ye vbe kue. Ọ ma, ne I gbe ẹre ma wẹ. Wẹ wẹ okhuo ne ọ fua ne ọ guẹ ni, ọ na wẹ ọtẹn nọ. Wẹ wẹ ọtẹn. Aro ne ọ ya ni ma ẹvbo. Festus, wẹ. I wẹ ọtẹn, landlord. A ba se o. Avbe imẹ wa sọ na, landlord, krokro eye with my two naked eye. Are you sure? Wẹ a ka vbe ọrẹn mẹ dinmwi mọ esiẹn nẹ, emwi ọkpa ẹre uwẹ khọkhọ ni mẹ, emwi a khian daba ro yọn rẹn. Festy, are you saying the truth? Imẹ wa do vbe ọvbokhan okhuo ni kẹkẹ vbe Osakue. Vbe iyoko wa Osakue, Osakue diguẹ. Mẹ na wa zọkọ. I na ka wa danmwehọ emwi ne iran ta nẹ. Ọvbokhan okhuo ni wẹ irẹn ọtẹn ọnrẹn, ọ khama emwa ya wẹ ọtẹn irẹn, ẹ irẹn khin, ọ do gha mu ne okhuo vbe ẹre. For that simple reason, iran ya khama landlord wẹ irẹn ọtẹn ọnrẹn, ghẹ girlfriend ẹre, ẹ irẹn khin. Osakue ọ na wa diguẹ ọna rinmwian, ne ghẹ ta, ne te landlord gbinna wa. Ẹmwẹ ne I ta na, ọ gha ro ghe dan dan dan, ne I tie ẹbọ yọ. Ẹvẹn. Imẹ, avbe imẹ sẹ esiẹn nẹ. Festus. Ẹ o ghe landlord. Festus. Wẹ emwi ọkpa ne wa da ẹvbo imẹ na, ẹmwata wẹ ta imẹ na. Ẹmwata, nọkhua, nọkhua. Ẹmwata, ne imẹ ẹmwata, nọkhua. Festus, say the truth and let the devil be ashamed. Landlord, I wẹ ọtẹn ọnrẹn. Vbene I do ya mu ne okhuo vbe ọvbokhan ni vbe owa na, ọvbokhan na i mu ohu. Wẹ iran wa vẹ ne iran wa. Izẹdian ọmwa sọn. Festus, Sakue, vbe ọ sunu wẹ o. Hey! Bible. Vbe ọ sunu? Iya, ọmwa rhie okhuo rre, ọ wẹ ọtẹn irẹn nọ. Okiekie i rre wẹ họn wẹ ẹ ọtẹn. Ọ ma kan wẹ. Ẹmwẹ ne ọ khọn wẹ ne ọ khian ẹre. Ọ wa kan mwẹ. Ọ kan wẹ. Ọ ya kan wẹ. Festus, ọ wa kan mwẹ. Vbe ọ ya kan wẹ na, landlord, wẹ tama imẹ. Emwi ọkpa ne uwa di mẹ wẹ na. The last pension payment. I ma vbe decide with 50 naira or 20 naira wẹ. Ah, igho ni vbene wa ya dee, I give it to her. You are you. I give it to her. Landlord. Iwẹ wa egẹ ni, e POS wẹ, iwẹ wa. E POS mẹ khin nẹ nian. Olidara wẹ wa gia nian. Ọ ke igho wa ni vbe rhie nọ, ẹdẹ rọ ye vbe rhie na. Wẹ te ọsọ ra da. Hey! Landlord ma fi coupon ma ye rhie 7 yọ. That only, only me, Festus. Ọ fi eku bọ. Ọ ma rhie seven yọ. It's enough, it's enough, it's enough. Festus, it's enough. Wa ya zuli dara. De tu wẹ emwi ne wẹ do tama mẹ, de ne na ye, you will get tired. You for not say am, you for not say it. Ọ ma nian, ọ ma nian, ibata, yi, ọvbokhan ọtiọnrẹn nọ, ne u ye ya zẹ igho evba. Festus, wa ria di my day wa. Ọmwa ne ọ miẹn te rhie uwẹ yẹn, ovbi ekeji ne iran kun ne iran gbe isan ye na miẹn wẹ vbe rre, ọ rhie wẹ dee wa. Ne ọ miẹn uwẹ, ọ ma rhie dee wa. I am not blaming you, Festus. Eba mẹ wẹ ọghe mẹ wẹ khin owa na, but what am, emwi mẹ, ori mẹ khama wẹ wẹ. Ẹmwẹ ne iran ya winna ruẹ vbe uwu egbe. Ya winna ruẹ vbe uwu egbe. Ọ kẹ nian, ne u na wẹ iran ma mu erhan guẹ, ighẹ erhan gha gu iran nian. Ya rri evba. Oh! Oh, landlord ni kuẹrẹ ne ọ ma le evbare. Kuẹrẹ kẹkan wa rrie, ọ na rrie otete pot, landlord rrie, ọ na rre fẹ muẹn nẹ. Oko ni wu se pity. Ọ na ma pity. When I value am, it is a man. Ah! Wẹ vbe gha mudia ya wẹ ọtiẹn landlord wẹ, ọtiẹn tenant wẹ. Usako is a criminal, so ọ kpa irun wa rre. No, I be fair. Ọ ke kpa wẹ ne ọ rhie igho wẹ nọ. The man. Ne iran na wa gbe ẹko wẹ wẹ sue milk yọ. Igho wẹ nọ. Ẹ ti wa sẹ, you wey POS mẹ khin nian. Oh! Avbe ye POS a ma miẹn igho a. Ne ọ ya ba kọ wa tie mwẹ daddy. Oh. Mẹ go Usako, ọ wa, ọ press a button. Iran te mi mẹ, iran ma mẹ tin. Iran ma mẹ tin. Ẹdẹ ne iran do ye ẹwaẹn ne iran miẹn mwẹ 2000, I na rhie ne iran vbe asọn. I ghẹ vbene okhian gha ye ni yo unu iran gberra. Vbene uwa ya gri, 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 gri. Owiẹ fi ọmọ sọbọ miẹn iran igho. Festus, wẹ te vbe a ku ya ma. Ọghọ mwẹ ma ti gbagbe vbe ye mi iran re. Landlord, emwi ne ọ sunu na wẹ egbe gbe, take out. Festus, get out. Get out. Iyo ne u mu rre na is a bad one. Get out. Iyo ne irẹn gberra vberriọ. If you say anything now, I will arrest you. Wa egbe tẹ mwẹ, I will arrest you. Arrest mwẹ, ne ọ miẹn wẹ ghe orere, miẹn wẹ ghe erha, miẹn wẹ ghe pension, ma arrest. Ẹ ye odọ. Hey! Usako, ọ na wa turn me, succeeded in turning me to POS. Iran rre igho. Pay 1 naira. Avbe nẹ, pay 10 naira. From 10,000, from 10,000, 5,000, ẹnẹ 2,000, okhan, okhan ni. Ọ wa de, ọ wa je emwi ọkpa wa la ẹbẹ emwi na, emwi na wa kpe emwi na sẹ, sẹ, sẹ. Ẹ, daddy. I tie daddy. Ẹriri mi ye wọ. Ọ gha rhie obọ ye ọmọ ya bu ẹre ototọ. What? Hey. Landlord, ghẹ enu na, ghẹ emu settle ẹ, wọn mu. Usakue. Na, baba, na. Usakue. Ghẹ, mẹ gọmwa na fian ẹki a? Gọmwa na fian ẹki. Okay. Now, mẹ find out nẹ wẹ, ọvbokhan okhuo ni ne uwẹ tie ọtuẹn, ẹ ọtuẹn ọvbokhan nọ. So, igho ya fẹfẹfẹ ne I lo, Usakue, igho ya fẹfẹfẹ ne I lo ne okhuo ni, ẹ na, ẹ okhian pay mẹ. Wa vbe pay nẹ ne ọ kpa ye ọmwa wa rre. If you say that again, I will be annoyed. You will be in trouble. But are you think uwẹ gha miẹn na wẹ, eke, ọvbokhan okhuo ni ọtuẹn nua? Ọvbokhan nọ. Ọ na do ọvbokhan, Usakue. Ọtuẹn na do ke igho ni. Ọ da ọtuẹn nọ, ẹ da ọvbokhan nọ, I don't care. But igho ne uwẹ ye okhuo ni ya miẹn mẹ, wa rhie mẹ now. You shut up. Yes, sir. I serve as a policeman o. I'm a detective o. Wẹ do mẹ ghi ra. Now, I vbe tie avbe iwa vbe ya ni serve. Ah. Ni iran dee. Enu wẹ na miẹn igho na rhie mẹ, they will arrest you and put you in prison. Ah, baba, what are you saying? Igho mẹ. Tenant wẹ ke na. Ah, tenant, uwa gbe Tony, ya guọ bi wa o. Guọ bi wa. Guọ bi wa, Usakue. Give me my money. Give me my money. Ah, Festus. Do yo wa fi mẹ koko vbe mẹ, do ya fi mẹ o. Ma fi wẹ, ki baba mi a find out. I will deal with you. Igho mẹ ya do gba. Udo be mẹ go to bribe me with how much? No worry. Gi iran rre. Ọ ma gba ya do wa ya rre. U do wa ya rre. Madam, congratulations. Thank you very much. You are 3 weeks pregnant. Oh. Yeah, this is your test. Thank you. Yeah. Thank you. Mr. Osayi, ọmọ mi ọkpa ni ọza. Wo mẹ ti mu ẹko. From the test we conducted, wo mẹ ti mu ẹko. Wẹ i viẹ ina. Egbe ya wa wọ mwẹ, egbe na ya wọ mwẹ nẹ. Unu gba kha ya gualọ ọmọ na. 2 years. 2 years. I'm tired. Honestly, ẹghẹ Osanobua i lọ ọmwa. Kevbe vbe rrọọ, kevbe vbe rrọọ na. If I'm the problem, ọ kini doctor tama mwẹ. Wẹ a just hospital rẹ na, you are okay. Emwi rhọkpa wẹ. Akua vbe just hospital, you are okay. Emwi rhọkpa wẹ. Oyi sunu na, wẹ i tene nọ, wẹ i nọ ma na la ọmwa. I'm tired. U mẹ gha da gualọ ọmọ, ighẹ ne ọ ma ya expect ẹre, ọ ya rre. Wa mu orhiọn yọ ẹre, eh? Daddy khua miẹn, miẹn ọmọ ne ọmọ kẹ, miẹn ọmọ ne ọmọ vbe kẹ. I need ọmọ na. I need this baby. I need it. Wẹ mwẹ faith. Ọmọ a rre, wẹ calm down. Tired. Osanobua, Osanobua. Sly, Sly. Ogbọdẹgbe. How far na? Do a vbe ye? Ẹmwata. Okay. Hey! Oh. Sly. Yeah, well done. Ekeke fi call ni. You mad? Okay. I ke do kie ko la wa, u receive call. U ma miẹn ghi vbe la wa. Welcome. I ke kie ko la wa. U ma ghi la wa. Wa gbe koko gie vbe phone. Eh? Baby, I'm sorry. You are sorry. Mo sẹ ma ba wa re call, Sly, my classmate. Hey, hey. Okpia vbe wa gbọn vbe phone, wa gbe koko gie. I ke do kie ko la wa, u ma rẹn. Okay, I'm sorry. Let today be the first and last. Egbe vbe call mwẹ, mwẹ ne egbe make ẹmwẹ na. I'm sorry. Stupid. Sly, u funny, okay. Yeah, ẹmwata. Wẹ ko, ẹ ko gba ibiẹka ikhuo ni. Ah. U vbe tọ ni gbe. Mẹ ne married woman. Jealous of what? Ọta mwẹ jare. Ẹhẹn. Wa ya mwẹ ya, wa vbe guest ne u gha mu vbe campus a? No, no, I'm too big for that. Hey. Wọ́n á fẹ́ kọ́ ọmọ mi nù, make it sound. Eh? I ke do la wa, we gbe ladian, you make a call. I'm sorry.